horas, horas. Jadi songoni mah tulang, kupara dihami ngana dihamu, di sabula siamu masuk tugedungon. Mau lihat mah dihamuna amang boru nami Raja Tapu Bolon. Takas tutu nunga masuk kuami tu tongan ibagas. Jala di para dihamu hudulat dihami di sabula siamun masuk tu ingananon. Mau lihat mah di pasar rohanami tu hamuna jala laus mangidu hami pasiat tamu jo tiki. Asau pajagar hami jo dihami akan namar dongat tubuh. Boru dohot bere raja nahot takami. Mau lihat ya tulang, ulah kamu mah tulang. Dihita namar dongat tubuh siahan boru dohot bere. Poparan dia puta somba debata. Nunga di parade raja ni pamorota. Marga Tapu Bolon ingana dihita di sabola siamun masuk tu ingananon. Tabua be mahudulata sonang mahita dia kahudulata be. Mau lihat ma? Batakat pasatami tu amu. Mau lihat mah tulang. Songoni mah dihamu horong ni hula-hula nami. Hula-hula rajai-raja siahan. Tulang rajai-raja sianipar. Bona tulang rajai-raja silitonga. Tulang rorobo rajai raja aritonak si mare-mare. Hula-hula nomor hamaranggi rajai raja si torus. Raja nami raja bolon, bolonung mangara dihamu asarohami manomu-nomu hamu. Dihamu boru nami. Pareso hamu horong ni hula-hula dohok tulakta. Bolonuk sikop nasida asarona kita manomu-nomu nasida. Wah, dia mu baru nami. Kita bonan nga suhuton. Neng masuk mahorong ni hula-hula tulakta. Asa mangaraja kita majalo haroro na sida. Dihamu par musik nami. Nang masuk mahorong ni hula-hula rohok tulang nami. Baik kamu mah musik nah hobar tu si. Cek, cek, cek. Oke baik pemirsa. Nang masuk mahorong ni hula-hula Untuk acara wedding kita untuk hari ini ya. Dihita namar dongat tubuh. Gol were Tapu Bolon. Cek. Dihamu baru nami. Asa mangarari hamu. Majalo horong ni hula-hula do tulakta. Majalo boras sipir ni torti. Do dekke si budur nabi no ni tulakta. Cek. Cek. Iya, masih masuk. Orang semua dia tulang. Orang semua dia tulang nami. Cek. Kamu baru nami. Buat kamu boras di kiri
motor di nabinon ni hula-hula ta. Tuang tumanina. Beke siyong nabinon ni tulak ta. Cek, cek. Itu ambil ikannya masih. Ni hula-hula ta dohot tulak ta. Songo ni mari kamu hula-hula nami dohot tulak nami, upara di hami anak tidak bola siapun nami tulak. Songo ni mari kamu horong ni hula-hula dohot tulang nami, hula-hula rajai raja siahan, tulang rajai raja sianipar, bona tulang rajai raja silitonga, tulang rorobok rajai raja aritonang si mare-mare, hula-hula nomor hamaranggi rajai raja sitorus. Raja nami Raja Bolon, bolo tungarong dope hamuna di luar ni gedungon masuk mahamu tulang. Bolo tungarong dope naso masuk narade do hami majalo haroro muna. Alai bolo duk sikok bo tulang gabe majala horas. Mula tema tulak. Jadi songoni mari hamu tulang nami raja siahan, ala nok sikop di hami nama jalo horong ni hula-hula roh tulang, partikian mo pasatami matu hamu tulang. Jadi boy mahita tu kijang. Jadi kaponannya sudah dibuat bema hudulan nah. Nah. Kijang majo, anope lau mangudurhon anak kota baru turuk kita. Boru nami, bok kamu tadok tusan, alahi taro majalo boras. Molehate di hamuna, amang boru nami Raja Tapu Bolon, di pasah tahu partikia tu hami, di nanaing manomu-nomu haroro ni hula-hula do katulang nami. Di akadongan namar tugas di harbangan. Oke, 1, 2, Akadongan tubuh nami namar tugas di harbangan. Pareso hamu jo di akaharoro ni hula-hula do katulang. Di hamu hula-hula nami na persangapi hami. Rajai aritonang si mare-mare. Tulang aritonang opusunggu. Bona tulang Raja Pajaitan. Tulang rorobot Raja Siopik. Dohot hula-hula ni namar hamaranggi. Pangaribuan si Majutak Tapu Bolon, Siagian Lupanggaol Tapu Bolon. Raja nami Raja Bolon. Diulaulas ni roha di bagasa sadarion. Naing roh mahami di nama nomu haroromuna. Saluhut na naho persangapi hami. Horong hula-hula do tulang nami. Jalalos mangido hami dohot hormat. Molo tuk sahali manomu-nomu. Di sahali nama jakok kami di haroromuna saluhutna. Horong hula-hula do tulang nami. Dang nama ngorui sangat muraja nami. Alaya lama merek kita dia kapartikian. Sahali majalo mahami di haroromuna. Saluhutna naho persangapi hami. Poharaja nami nunga sikop rajai. Mau lihat ma. Dia umpade nami. Naing manomu-nomu haroro ni hula-hula nami hami. Bae mamang edena sopa ma debata. Oliate.
Musik. Mara. Matutu. Matutu. Mara. Dengar. Saudangai hupanggoro kami di hamuna nahu persangapi hami. Hula-hula doho tulang nami, maradi sude mahamutahe nahu bugarai hami. Molo adongo pe hamuna so masuk tutongan di bagason. Radedu hami di nama jalo haroromuna. Alemolo nak sikau besa sudena. Mek. Gati hamu coba terenai habis. Jadi songonima di hamuna amang boru nami keluarga besar Tapu Bulun. Dinang takkas utom hami haroro ni hula-hula dak katulang nami. Partikiano ku paula kai matuhamu. Maulate ma tulang. Jadi dikita bonani hasuhuton sommahita. Asa tada pottor raja ni hula-hulat ta. Pasahat tudu-tudu ni si Pangano. Songoni ma di hamu horong ni hula-hula nami, hula-hula rajai Raja Siahan. Buat tulang, neng Roma haminya mada potok kamu. Mau lihat ngamangara di hami. Oh, amang boru. gabe ma jaloras. Dihita hasuhuton. Sommahita. Asa ta pasahat si pasahat tu hula-hulat Di ta. hamu inang udah na boru. So kamu. Somai taison. Jadi satabi tulang. Nauli. Arong na tertaring.
Jadi kebetulan asabor hak mahasuhutok kedua belah pihak mangulu pengantin. Ala di ruang tunggu do pengantin tak. Betul lah. Toy matulang lima pangiduan ni bonang ya suhutok. Toy ma lima pangiduan ya suhutok. Toy ma. Tubuh di maita tahu dur homa pengantin tu bagason. Tu dulu. Oke, son. Cek satu. Oke baik. Wah, anu nga mga rade. Di hamu par musik nami. Ala neng masuk ma pengantet ti bagas gedungon dan udurhon ni kedua belah pihak. Baik kamu mau musik nawa partu sih. Gawin. Rajong-jong mahita. Ala neng masuk ma pengantet tu asuhutok kedua belah pihak. Asa jong-jong mahita. Amang raja inak sorry pada. Menyambut harorona sida. 1-2 masuk. Ya, oke. Sip. 甘えておろくパムジオクギレワタクオーダザマラスノクDekat pasangan pangolua Ujian ku majawa Marite sorda Doho tulila Orang keo kudon narabang Bapak sangat itu hari Haleluya sepuji aku Tuhan Pasang apa ku warnai Ku salut kau digudukan Pakai aku pujian nauni Oh pakai aku masalune Rabdo togu Mardongan orang Orang dohot terhidaloan Ente honokku ku hargai Amang Pondok Nabi. Haleluya sepuji aku Tuhan Pasang apa ku warnai Ku salut kau digudukan Pakai aku pujian naungi Oh pakai aku masaluna Rabdon togu Mardongan orang Orang dohon perhinaloan Ente honokku ku hargai Amang Pondok Nabi Nabalong. Horas. Jadi songoni mari hamu
hula-hula nami Raja Siahan. Mangaradi mahamu nang romahami madapat to kamu. Boru nami. Anggo hami hula-hula muna nung mga radi. Mulai ate. Gabi majalah oras Somay pulang. tak, Son? Somay tak, setapa sahat. Dua pasang di depan ya. Ya. Pasahat kamu tuh lo nanti kay. Jadi Sudah songoni na, ma Ida. di Halo. hamu. Ido, toy ma, silakan. Songoni ma di hamu hula-hula nami Raja Siahan. Disororo kami siapa murumu Raja Tapubulun. Madapat to kamu tulang pasahat to tudu-tudu ni si panganon namar saudara. Bulu tuh pesongonon na beu pasahat kami tulang. Las marohamu tuhat tama nama dongan kita jalan nama masuk-masuk kita saluna. Eh, Asa cititik masih opa golang-golak pangarahuna. Otik sadia pinaupa tu pahami tulang. Tuhat tama na pasahat to pasu-pasuna. Tuh. Oh, mulai ate ma. Namar si jalangan an nope. Namar si jalangan, Ate. Ma. Baru nami buat kamu dek kita tuh son. Tiuk masa tu. Nah, Mau lihat ma di hamuna mang baru nami. gawe tulang. Dan apala dohonon nami dos na kok ngados tuat na. Alai di bagasa tikiol las rohanami. Takas di pasahat tamu turu-turu si pangano tu hami. Turu-turu ni si pangano natabo. Turu-turu ni si pangano namar saudara. Anggia matutu manupa amat namar tua de bata. Di pasahat manak tu hamuna kapasu-pasuna. Gabe Laus kami di bagasa tikion. Pasahaton nami do tu hamuna. Dek ke si mudur-udur dek ke si tio-tio. Asa mudur-udur ma tu hamuna kanauli na dengan. Tio-tio na kaparnida muna tu jolon nyaron. Songok kata ni na dua-dua madohonon nami. Bagot namar halto mananiagata dung marmian. Horas mahamuna mang boru nama jalo. Saya itu godang nama dihami nama ngelian. Matutu. Marsi jalang ma alai Salam sehat, Ma. aja Salam ya. sehat. Oke. Ah, mau lihat ya, Mak. Jadi boha mang boru. Alamat dalan do partikian. Oh, lo nang Ise marsi. mana mamilang tang yang marsi panganon. Wah, tulang. Hupasatay ma to hamun alana Oh. hamudo na paradihon. Oh, jadi mau lihat ya, Ma, ala nang marsi panganon mahita pinasa ma tu amak situai nama bait tang yang marsi panganon. Jadi itu tuh asa tahu duit lauta alani sajo mulu kita mengalak gugu perite si panganon sinumo nong radi asa tapasada ma rohata martangyang mahita ale di batanami namar habangso di Banua Gijang tung malate godang do di pasahat rohanami turbami ale amang pardingan basa diala asidot holongi rohamali Tuhan matutong madongani hami mangaramoti hami terlumubi mangaliok kesehatan di hami saluhuna narodison ali Tuhan namar hula marboru suang songoni mardonga tubuh suang songoni donga sahuta namar lasni roh ali Tuhan di bagas sadarion jala di boto hami oleh Tuhan padongan yomu di hami tadi dari Tuhan senda pagi senda manugut diulaun ali Tuhan imaulaun mangain ulaun marhusi pali Tuhan hidungan ni hodal Tuhan boy mardala doh dengan ali Tuhan de bata jalan yang urutan nami re acara nami marhita li Tuhan ulaun adat naso maralo tolong roham ani ali Tuhan nang jimolo hay mangalak gogo marhita si panganon nong radi di jolo nami asi maroham ali Tuhan pasu-pasu masih panganon non asa maroro mau parugon do kesehatan tu pardagingon nami asi roham ali Tuhan di ulaun adat pilih Tuhan nang ulaun nami ali Tuhan Kototong nama dongani hami, kojong-jong itu ngatongan nami. Di bagas anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangnya kami turut kami. Amin. Amin. Matutu di tasaluna dalam bidola nami, siti mendasi kopa golang-golang parahuna. Song-song ini pasti pangaruh na tupa daripada ini hami di son. Saya godang mapinasuna. Jadi dia kena mertugas pasahat sulak-sulang nata boh. Masalah ada nya. Jadi di hamu hula-hula nami tulang nami, neng Roma kami tulang pasahatot sulak-sulang natabo, mangaradi mahamu tulang. Nauli. Pasahat tamu ma. Di kita kena mertugas. Mau lihat ma di hita. Marga siahan. Jadi nomor tugas pasahat Jalo sulak-sulang hami do natabo. tudu-tudu Asa si tusok kita. panganon. Siar raja ni pamorot raja tapu bolun. Molo tung di jolo ni hasuto pion.
Nang majalo mahita di sini. Mulai tema. Jadi songoni mari hita namar dongat tubuh di pasah tulahulat dado dek ke simudur-udur. Bolo tukpe di jolo ni kasuhuton narak majalo mahita gabe majala horas. Sian marga sihan korahonon nami ma dinapasahato nak kare kesiu. Hujalo hami do dek kesiu. Siak hula-hula nami rajai aritonang si mare-mare. Siap tulang nami rajai aritonang oput sungguh. Siap bona tulang nami rajai pajahitan. Siap tulang rorobok nami rajai si hoping. Dohot sian hula-hula di namar hamaranggi. Raja Pangaribuan, Raja Simajutak, Raja Tapubolon, Raja Siagian, Raja Lupanggaol, Raja Tapubolon. Molo adong do pena sohorah kami di napasahatot de kesiuk. Radedo kami lamang gorahot siya julon. Mole ate madihita, horas ma. Siak kami keluarga Tapubolon manggorahot dek kesiuk na pinasa ni hamu horong ni hula-hula dohot tulang nami. Hujalo hami ro dek kesiuk siak hula-hula nami rajai raja siahan. Hujalo hami ro dek kesiuk siak tulang nami rajai raja sianipar. Hujalo hami ro dek kesiuk sian bona tulang nami rajai raja silitonga. Hujalo hami ro dek kesiuk siak tulang rorobok nami rajai raja aritonang. Hujalo hami ro dek kesiuk sian hula-hula namaranggi raja sitorus. Bolo tungarong do pena sa korao kami raja nami narade do mahami mangkorahon. Bolo duk sikop gabe ma jala horas. Oke, baik. Ya, sampai lembaran santap siangnya manginan mengidotiki kami dua lagu. Oke, baik. 1. Unako say mga biya. Unako mga Oke, satu tembang manis dari Gerhana Trio ya. Buat semua pemirsa dari Sabang sampai Merauke. Dekelopat tu Raja Matanyari. Unako say holso. Dekelopat tu para naputa. Raja Niapul. Raja Niapul. Olo panjorohan, ganggurohan, ingototong, lau martagi. Dekelopat tu Seribu Raja. Dekelopat tu Seribu Raja. Seribu Raja. Sitabi asa dengan ngolu. Dekelopat tu paparan ni Raja Martahuluk. Oke, luar biasa satu tembang manis dari Gerhana Trio buat semua pemirsa kita dimanapun Anda berada ya. Sengaja kita live streaming untuk hari ini untuk menghibur semua saudara-saudara kita dari Sabang sampai Merauke. Selamat menyaksikan. Dekelopat tu Boru Tapubolon. Boru Bere. Boru Bere di Tapubolon. Molo dijuk-juki hong saya buka onado. Molo dijuk-juki hong saya buka onado. Dekelopat tu dongan sahuta. Dongan sahuta ni hasuhuton. Unako magiar. Mangolu di portini na magila Dongan so. sahuta ni hasuhuton. Hamu ale amangina.
Hamu ale amagina Gajang dopenak si jalanan Gorang dopenak si ulao Kelop panot tu pungwa pada bumi kota bumi. Pada bumi kota bumi. Kelop panot tu pada bumi setanggerang raya. Pada bumi setanggerang raya. Pada bumi setanggerang raya. Pada bumi Tangerang Raya. Mr. Simbolon. Kelop panot tu hula-hula nami Raja Siahan. Molo sai ditutuki ho sai na buka onaro Molo ditutuki ho sai na buka onaro Molo ditutuki ho sai na buka Jadi sama lima de kelop panawe upasahan kami. Ada na solo ditutuki ho sai na kami. Nara de lo behami. Mangoro mi porti vida magina son Hamu ale amagina Hamu ale amagina Gajang dopenak si jalanan Gorang dopenak si ulao Luar biasa ya Mr. Adol ya. Adol Simbolon. Oke baik pemirsa, ulama ulaumi. Ya. Oke. Masih satu lagi. Satta bijo padde nami, anno tatorus kapera. Ya, biar mang. Ala mardala din naro partikian ate. Oh, direncanakan. Jadi songonima dihitan alian nalulu. Dihamu amang bono nami keluarga besar Raja Tapubulun. Nauli itulah. Ala mardala do kapartikian naroha anggona marsipanganon ditorucom marsipanganon. Ala ang uloto taudu di mana mangihut. Wah. Nauli itulah. Nauli di mana. Mulai ate ma dihamu na amang bono nami Raja Tapubulun. Macela si tuturo hanami takas na kaninga sangap do hami di baik kamuna.
Di pasahat tamu do tuhami tudu-tudu ni si panganon. Tudu-tudu ni si panganon dalam mau tutula pasangapok kami. Laho bagiot ta mau taringo do kaparjabaran. Boha pangaturna. Hupasahat kami tuhamu amang boru nami. Gawe maharaja nami, takas na kinik tutunaw pa sa hatami, ima si panganon na tabo tu raja ula-ula nami raja siyahan. Raja nami, molotuk petutu dokor rajai naku pa sa hatami, totu rajai man yan na bauluton. Alay raja nami, molotung do muse di polak hamu tuhami, asa jolo di siat hata asa siat raut, bataulahor raja nami. So di pengeduan nami tulang. Mau lihat ma, tikos doi. Alana mau lo di pasahat tamu tu hami non lau mabagi perjabaran. Baik, 1, 2. Kebetulan hutakas doho foto hami, hamudo na bola hanamak, hamudo na poto idia sakalan, doa karaut, lau mangatur hod dia ke perjabaran ni. Hamuma na mangatur hod namang baru. Gabe ma raja nami, si rasongonom ma tulang, taringo si pasahaton nami tu rajai. Molo hasahatan na tulang takas doi bal pasaton nami tuhamu molo osang tuhami nasing na tulang dibagi dua mai so ni ma pengedua man beraja nami Boy do manuku namang boru gabe tulang ay molo na huboto hita na siya balige siya do tapu bolo sada do perjabaran na dia kapang aturna ay na huboto mungkin dang siya balige be hamu arwate ang na huboto osang ipasahaton mai tu boru si bagi dua deh alai doko kamu molo songon ini hamu tapu bolon namasa anggo hami si dapot soluk mah molate gabe raja nami saya pengedon nami boru nami Dinabot-abot tu par catering asa di parade tempat mangna plastik. Disod dibagi. Baik, 1, 2, cik. Oke, 1, 2. Oke, tidak ada masuk lagi ya. Sip, mantap. Namang tanggul para kursi. Oke baik. Baik macam sepat din nami sayap Oh, lihat ya boleh. Baik. Jalan. Jadi sawani matulang. Hola koro natapana rohaki. Jadi sawani matulang. Oma Jabar Tuhamu Jabar Mulak Raja Nami. Molate mak. Kusayangi doho siang nasa pikiranku
Dakasuhatako bagasti holong na di bagas rohaki harian nang modari Hula-hula Raja Sugari mania boya jorok di bumi Sona marohati Asia Sayangi dong siang nasa pikiranku Dakasuhatako bagasti holong na di bagas rohani harian nang bodari sai suara pikiranki Somoy tarbono pa Malasawinya oh ini Sugari mania boya jodoh di bumi Sona marohaki Asia lagu Om macam bertuah muna hula-hula nami harian nang bodari sai sugoro pikiran macam bertuah muna tulang nami Raja Aritona Kokusuku Somoy tarbono pa Om macam bertuah muna bola tulang nami Raja Panjaitan Sugari mania boya jodoh di bumi Om macam bertuah muna tulang robobot nami Raja Sihoping marohaki Asia lagu Sona Oke,
Baik. Sekejap. Pinasuna. Om Majapar Tuhamuna hula-hula na marhamaranggi Rajai Raja Simajuta. Bagi Jabar. Baru hai. Baik. Om Majapar Tuhamuna hula-hula na marhamaranggi Rajai Raja Pangaribuan. Japar tu hula-hula na marhamaranggi Rajai Raja Tapuolon. Japar tu hula-hula na marhamaranggi Raja Siagian. Japar tu hula-hula na marhamaranggi Raja Lupanggaol. Japar tu hula-hula na marhamaranggi Raja Tapuolon. Cuy. Tes. Molarong do penaso nabot Jabar dari do hayang pasaton. Molarong do sikop mo liate mak. Jadi songoni mah tulang, upake hami mah Japar tikiano tulang ade. Sambil memerdel tulang ade. Om Majapar Tuhita Poparan Putta Raja Itano. Jadi songoni mah dihita namar donga tubu boru bere namar donga sahuta, songoni nang ale-ale. Dapat mah ditikina tupang di obasna nang mangudo pangaripu mah sabonani asuhuton marhite na pasaha tupak. Jadi wala tukpe di jolot di baen alanya ka protokol kesehatan do amang do tamo kainang asam marsiat tusak kita. Nak peso marsi salamak kita salam sehat ma. Horas ma dihita saluhuna. Dihamu parmusik nami. Gabi mang. Nang majalo tupak pangurupiyom mahami di saluhu na maka holongi hami. Baik kamu ma Om Majapar musik na partusi. Tuhita Poparan Putta tua perluhutan. Terhirima di janjinya diuduki, terhirima di baratnya diuduki. Kita namar donga tu, song-song nang dihamu boru bere na. Donga sahuta. Holong di dua wito, ito, terberengan bersiki opat sangat to, terberengan rapamu masih apari, dohot si doli sasik tolaki, dongampi ale ito, dan mama goraya, maralan to tudongampi. Magilit kalau diho sang soli sakong Habina Mardona Hino asik-asik Tong-tong lain. Jadi salam sehat mak. Jadi salam sehat mak.
bisa Jambar na tua palarasa. Rade do behade. Doi doi Mauli ate. Manundangi sasude Ai gula di pero ito Na boiro manundangi Sasara hono Holako Ai holako no hasia Sai tu hodoro haki Sasara oro asia Naboy pa sorang roha Sabedekna Torope bintang na di langit Hasiahan Sigara di api sarado Dorong si baru nauli hasiahan Dinoro di roha satu ho Anggiat tarian Holong di rohani Holong di rohan Salelekna Jadi upasahan kami Tuhan mudong at sahutan yang kota bumi. Upasahan kami partikiat tudong at sahuta. Holako, ay holako no hasia Sai tu ho doro haki Sasara ono hasia Naboy pa sorang roha Sabedekna Torope bintang dari langit Hasiahan Sigara di api sarado Dorong si baru nauli hasiahan Didono di roha satu ho Anggiat mania Holong di rohani Holong di rohan Salelekna Anggiat mania Holong di rohani Holong di rohan Salelekna Ati arong tabi na masangat tutupak atau upasahan kami partikian. Dihita donga sahuta ni hasuhuton satai saulua sa kota bumi. O basna o matikina mangarade mahita asaborhat pada poton nasida. Dihamuno bersama bihami keluarga besar Amak Tapu Bolon. Amang Raja Enak Sori pada disoro dohami dongas sahutamuna makalason ima di pesta pamaso-mason ni anak dohot boru ni huriai. Amang Raja Enak Sori pada meletuk pesongonon di haroronami diberi kamu dohami di soma selas rohanami songon las di rohamunai
Na dohami makalason. Asang giyak matutu. Keluarga na bahagia na sida. Dijolon itu hatta, nang dijolot ta. Asar honon naima song nerok na tua. Ador halupang matugutog ni horbo. Ador hatiti tugutog ni lobu. Penggek sorma tua mahamu amang inang. Sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Uhut manogu-nogu pahupu. Jadi buat pengantin, hari ini kita sangat berbahagia. Masih bisa kita merayakan pesta pernikahan walaupun situasi kondisi yang terjadi pada saat ini. Inilah kami persaudaraan Bapak dari Kota Bumi. Walaupun tidak hadir semua, karena hari ini ada 2 acara di punggungan kita Kota Bumi. Kami sangat berdoa sama Tuhan supaya keluarga kalian hidup damai sejahtera. Tidak na tua-tua, pinatikan huzur di dolok ni perbatua. Kemanapun kalian melangkah, Tuhan pasti akan memberkati. Amang pergual pergosi. Isoro dohami persaudaraan nilai nami. Kaum musik nau partusi. Ya, musik. Kulitku terpesona, manis manja senyummu ku tergila-gila. Salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Beranikan saja ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Sendiri ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar ku dengarkan lagu ini. Ku harap satu saat nanti cinta kita akan berseri. Horas. Jangan pergi, tetaplah di sini. Jadi songonima maulate mau pasat tami di hamuna saluhut na namak kaholongi hami. Napasahat tot tupak pangurupion. Sayangga matutu makor honot dubonani hasuhuton. Songon nidok ni hatani na tua-tua marohonon nami. Bakot damar halto mana diagatan ni robean. Horas mabonani hasuhuton na majalo. Tugadda na marihamu nama ngalean. Horas marihita. Jadi ini buat menantu kami. Ini ada berkat dari keluarga kita. Jadi coba diambil dengan satu tangan. Diambil aja berapa terus angkat biar disorot. Ya. Udah, terima kasih. Bikin ke kantong itu. Jadi Om Menang, kamu mah tuh tas munai. Manang na tuh plastik, adong da plastik pak, masuk kamu itu tas munai. Ya, bagaimana teh? Jadi songonima
Songoni mari hamu hula-hula nami Raja Siahan. Nunga sipul hami tulang. Di hamuna hula-hula nami Raja Siahan. Nauli amang bro. Nunga sipul hami nak mangido tupak sian sajuhut udangan nami na makaholong yami. Partikyan upasatay matu hamu tulang. Tahu duti Jadi- mamang boro dia kau laut tak. Jadi songoni mari kita namar dongat tubuh neng udah tatama ulauta. Mbak. Jadi mau lihat ma satabi dia tulang nami arong na tertaring nakingan. Pau-pau hudalin na pau taruji na tarik taulahi na degat tapauli. Jadi songoni mari kita namar dongat tubuh. Ala nakung tertarik sa pungat tapunguan patabobe kota bumi dohot sa Tangerang Raya. Partikian upasatami tu hamu tu kita. Salah lah. Wala tema di protokol nami, jadi di kita saluhutna punguan patabobe kuta bumi do na humalianga suang songoni sian patabobe pusat asai som mahita rab songon mangalehon tupakta songon mangalehon selamat soal tu pusat sekalian isom mahita marna tapak asa rap kita sauduran songon ima na mandoko selamat akahatol na ringgan tu keluarga dot pengantin. Jadi pasal kami ma tu ketua pusat. Mau liate gabe majalah Horas. Mau liate ma di ketua patabobe kota bumi. Nau pasahaton tuhita salutna. Punguan patabobe setangarang raya. Jadi nunga rogora-gora. Sian ketua di kota bumi. Lau somma gora-gora dohona siap pusat. Patabobe setangarang raya. Lau pasahato tupak kita. Marhite sian anggaran dasar. Nadong siap pusat dohona siap kota bumi. Asatu somma hita marna tapak. Dihita salu na pengurus. Terlumobi dihamu akaboru nami. Tu somma hita. Bemma ketua. Saya ada mahita. Jadi melatih maritu hatta jala di sadarion tu keluarga niabang nami dison saluhuna do terlumobi tu penganten dison rodo punguan patabobe kota bumi suang songoni patabobe setangarang raya songon ima narap pita marlas niroha di bagas sadarion na nong saat ima gokondo jauh-jauh muna tu pengwata alani roh di so pengwata songon lap pita marlas niroha jala isoma do kami ka sada hata masa luhut na naking mangida waktu na tu abang nami selamat bang ya dunga boy mardalan ulauta do dengan naking sona mangain song-songoni namar usip saluhuna do anona ulaun adat di sadarion kona tahu porsiaw deui na satu hatar tajaloi jala sanggia matutu tujulun nyari tetong di pasu-pasu tuha kamuna jala tu pengantin pe selamatlah buat pengantin ya buat anak kami Bernal
biarlah menjadi keluarga kebanggaan Tuhan, menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi di sana Bang, mempersingkat waktu, songon hasaroni penguata, adong ruang anggaran dasar, nadi patupani penguata, san hita untuk hita don, unang sian belgana berkamun san sanisina, alai sian olong rohani penguata ma ima satami te keluarga tuhamuna di lauta sadarion. Songon ima parmusik nami, nalau hami pasahaton tupak nami te keluarga, bakai maju musik nahobar tu si molate. Jadi mau lihat tema songoni manang dihita namar dongat tuhu boru bere terlalu mau bima dihita namar maranggi nang udutat tema ulot tadi apa latikyon nang makatai mai tarok raja ni hula-hulat ta raja siahan pope di hamu haduli nami ala takas songone dok ni hatani na tua-tua tinalik kulik-kulingin na tari da holi-holi bolo anggi na marulaw na tong hahadoli managawe panaboli. Jadi sonari di paparan na putas ya pura maulaon manang kasugut bolon sonari upasatay matu amu hadoli nami sesuai dohok kesepakatan tadi tongko raja upasatay matu abang ngami partaman walet. Mau lihat tema di hamu ang giduli nami Yadong pasahaton pagkateono terlemobi di na mga lusi suku-suku ni ula-ulat ta ima tutusong na martong raja di pasahatamu tuhami siapa para raja matanyari sok soniro nami tuang gilu nami sa para janyapul dilebu ko mo anggia beta arong nalipayan no dia kapakatio tula ulat ta itor husipo menang itor gue tawang gia. Jadi songonima dihita na mardonga tubuh tapi bolu burdoh bere. Alan yang mulat tama dia kapak katayon paho pamunama asaboy takas di pahitu tamuna pak katayota doh raja ni hula-ulak tamanak tulak ta raja siahan tarlumobi di hamu horong ni hula-hula do tulang nami hula-hula raja siahan tulang raja sianipar bona tulang raja silitonga tulang rorobot raja opusunggu hula-hula na maramarangi raja siap prorejo raja isitorus raja nami raja bolon ano jupang ditikin na apa diobasna takas domangi depan uturiok kamu siya raja ni hula-hula nami tulang nami nga buah raja nami nga tipak parhudulmu mau lihat ma jadi songonima di hamu tulang na burju pinasama to partiket to muna mau lihat nauli amang buru partikianon hupake hami maju amang buru
Dina basipa sada tahi hami akan namar dongat tubuh. Gabe tulang na berjuga be. Songoni mari hita namar dongat tubuh. Paparan yo puta sobare bata siahan. Suak songoni raja ni boru bere nami. Terlumobi madi hamu raja ni dongat sahuta nami. Ala nang mulat tamamak katai dohok raja ni pamurut ta raja tapu bolon. Asa hudul mahita di dal tebe. Tapasonang madirita masih tangi-tangiam mahita. Dihita namar dongat tubuh paparan yo puta sobare bata. Tonan yo puta na perjolo taringot tu pada datot tai. Sisada anak sisada boru dohita. Sada dayot mual dang dua dayot tuak. Jala sisada ulaon. Tongot tutu di ulaon las ni rohatta dia pala tikyon. Hami ma hahadoli muna. Siapa paran yo puta raja itano nagabe bonani hasuhuton. Sitakasna siapa paran yo puta raja hinalang. Adong dopat dohan nina tua-tua nama dok. Asa molo tinalik inna huli kuling. Tados doi sahat tu holi-holi. Asa umma dihamu. Anggi doli nami. Siapa paran yo puta raja parluhutan. Hubasa tami ma tuhamu ulaunon. Hamu mana mangulahon. Dinalaho manise. Manang manukur raja ni pamurutta raja tapulun. Lasamuma anggi doli. Dinalaho manak kasih. Saluhukna horong ni hula-hula doho tulakta. Hamu mama nasi aturan pertikianon hubasa tami matu hamu mardongam moliate budima. Jadi moliate ma dihamu hahaduli nami. Naung pasahaton tuhami siapa parni oputa raja parluhutan. Takas naung tahatai diria raja naujui di jalo hami mai do denggan jala nagabi raja panise sian naung tesepakati titiki ria raja pinasaha ma tua magtua parjalan laut tawar moliate. Mauliate mah dihita siapa parendo puta sobare bata hita nambar hamarangi. Dihamu bonani hasuhuton siapa parendo puta raja itano. Mauliate dohonon nami tuhamu takas dututu di pajagar hamu. Tuhami yang gidoli muna. Imelo manise raja ni amang boruta raja tapu bolo di tikyon. Di sialani nunggu sada tahi hita. Nalao manise. Molutung piau di tikyon. Nagabe raja de pinajolo. Alai pos dorohakku di kita nama hamarangi. Asa toktong mahita dulu atta. Diakan hurang lobi. Asa tundegak kita non marsi paunean. Songonima di hamu haduli nami. Siapa parando puta raja itano. Hamu yang punane hasuton. Di hami yang kidolimu raja parluhutan. Hujalo hami ma di tikyon. Ima song raja panise. Tuamang boruta raja tapu bolon. Lasongonima dihamu raja ni hula-hula dok tulang nami. Hula-hula nami raja si mare-mare. Tulang raja pusunggu. Bona tulang raja pajaitan. Tulang robot raja si hobbing. Hula-hula namar hamarangi raja pangaribuan. Raja si majutak. Raja tapu bolon. Raja Siagian, Raja Lubagaol, Raja Tapu Bolon. Tulang raja nami, ada orang suna makatai hamil raja ni pamurun nami, Raja Tapu Bolon. Tung tamadon yan, jolo di paune hami hudulat di hamu. Nunga be di para di hami hudulat di hamu raja nami. Di halagulu nami, di siamun nami. Ano ditikina raja nami. Namang hidup panuturiot do hami paniroyon. Sian hamu saluhutna. Horong ni hula-hula dok tulang nami. Bohara aja nami, nungati mak perhudulmu. Mau liate mak. Lasongoni ma dihamu boru nami. Buat tamu hudulam muna. Dia akan hurangan nona sa tersigopamu. Mau liate mak. Bohamang boru, nungaboy mulata. Gabe matulang. Didok na tua-tua
tek-tekin na mula ni godang, ser-ser mula ni tortor, artiain na mula ni ari, si pasada mata ni bulan. Naing mulat ta matutu na makatay, pasah tamu ma pingga panukunan. Maulia te maju mulu tapasahat hamulia tot tatu nomor 2 de bata. Natotong mga loke pasod dito sa luhut na. Dinaro hamu raja nami tulang nami raja sihan tu alaman nami. Dinang maratapak kita tutu di bagasan hai pason mula temani Tuhan. Suak songon ini Panginoon ni hamu raja nami raja sihan ima pinggap panukunan. Didot na tua-tua mangula mapangula di rora pangaloan. Molo marsuru hula-hula naik kodoloan. Molo nioluan seroma kapangamuan. Mangarane mahmu tulang. Boru rami. Amang boru. Pasatamu pingga panukuta tula ulata. Mauliate ma dohonot tatu amat tapadeng gabasa. Toktong do tutuhita di ramoti, di mangula, di nang mangalaka di sudesa luhut na akka ulauta. Matutu. Mauliate ma di hamu amang boru nami. Takas tutunung di pasahat tamu pinggap panukunat di sor. Pinggap pasu pinggal liat. Asa mamasu-masu matutu amat tadi bata di hita saluhutna. Orok matutu ak kapinopar di hita. Jalo toktong di bagasan hahi pason. Liat matutu ak kapanggabian. Liat manang parkorasan. Di bagas di pinggap panukunan amang boru. Di patu pahamuro di son. Napuras sirara uruk. Napura monotong angko di toba. Debba motong angko di akola. Asara tama salhuk na tutu ak kapasamotan suang soni nang ak pagapanggabian. Matutu. Sauk matutu soni dok ni tua-tua. Napurat tano-tano narangging marsiranggongan. Badat tatutu pada udao. To ditaima marsigonggongan. Matutu tulang. Di bagas ni pingkap panukunan amang boru di patu pahamudo di son. Boras ribur-ribur perbuai nabir. Saya torok maribur mato akapinopar di hita. Napatu duham matong boras ribur-ribur. Hinagabe ni akan hinudali tangamu. Asa firmain napok di bahul-bahul pasalongan. Firma tututon di hita saluhutna. Hot manang akka panguan. Matutu. Di bagas ni pingkap panukunan di patu pahamudo di sonang ringgit situ suara. Na cerita ni pamareta maun berlabakon ima lambang ini negarata. Si palas rohani kainata soripada suang soni nang amata soripada. Sa pingkap panukunan amang boru hupaune hami motul. Asa tundinggannya disaluk nah tahun. Tu buat tong ngolu. Gawe tulang. Siapin ka panukunan pasatami. Omma tu parano puta. Kahadoli Raja Itano. Tu parano puta. Raja Parluhutan. Omma di dokna, asa didurungin na pora-pora dah masih bahu. Mula dong atau akala siroha pina masuk mau tutu tuhaju. Si patah di lok matutu songon upadatu. Alai emang berudang nada tu do pianggor tikion. Aka makron sila siroha mau tutu dihita saluhutna. Matutu. Ope tutu nunga di pasat tamu pinggap panukunan. Asa sauk matutu songon di lok ni tua-tua. Ogong sa bangunan ni naula-ula ni pargosi. Nunggu di pasar tamu pinggap panukunan. Mula mamu saya tuhan mamang boru. Songo pinggan pangalusi. Asa marhitong matutu mamang boru. Sada mahamu pangiduan nami. Dina mangalusi saluna. Akasi saya doh suku. Gabe tulang gabe. Boru nami. Boru nami. Boru nami. Marula-ula lo ni tapasat hamalatot tatu amat tanam martua de bata. Na setoktong mga lokay pasod dihita sa bason. Di hamur raja nami hula-hula nami tulang na burju raja siahan. Dinaw ko pasat kami tutuping panukunan. Dibuat tamu na matok tulu asa tubong ngulu-ngulu. Di pasat tamu musya tuhami pamurumunar raja tapubolos sada. Asa sada matok kami mga lusi suku-suku ni rajai. Opera janami hualasok kami may.
nang dihita na mardonga tubu tapu bolu burdoh bere di pasat hula-hula tado raja sihan siap pinggap panukuni nagabe pinggap pangalusi sadama di pasat nasida asa sadama tok kita di dalam mangalusi suku-suku ni hulata raja siahan molotuk pion manok pion suruk-surung maon dirok na tua-tua ni durung matok pora-pora mangihu masih bahut molarok suruk-surung do silas ni roha pina masuk ma tuhajut mau lihat mak songoni ma dia muda tulang nasa mamu seperti kian mau lihat ma tutu dohorota asa boy ma tau duti amang boru gabe tulang takas tutu ditikjon nunga siduk kita tutu nama si panganon disalhut na si panganon na pinatupa amuna tung tabo jala tonggi disido daina disido gadona disido tabona nang disido nang daina matutu asa dohono matutu sono hatanis tua-tua asa bagok namar halto menna dia gata di robean horas ma dihasu to dihamu amang boru nami na patupahon dihita na mangaton margadda-gadda matutu dihamu amang boru nami na patupahon matutu tulang amang boru bakko na ditutu kita hatanda tua-tua nama dok asa jolo inang-nang dinna asa nung-nung asa jolo pinangad do tutu asa sinukun nama dukum matutu amang boru disitu ni si panganon itah masak lo pendata bodoh tai sitio-tio tang tahasa gasoni dia malakakna dia maunokna dia mahatana dia madirokna situ buti mahami amang boru mau lihat ma di tuhata mau lihat ma nang dihamu hula-hula nami raja siahan jumolo mahu pasatami tutu hamalatot tutuhata alan to tom mga lewat dihita sa luhut na hahipason tua mata raja nanginatta soripada siwak songoni tuhamu hula-hula nami dohot tulang nami dinarohamu tu alaman nami raja nami raja bulun dinak takasu pasahatami ima pinggap panukunan namarisi matong boras si ribu-ribu manak si perditodi dohot napuran si mauliate jala dohot ringgit si tio suara manang rupiah ni negarata sudai raja nami raja bulun sikat ni pita-pita nami di tua mata na mertua de bata ang giat tujulan nera kana mangihut di palamehon manang di pasat tuhata tuhami pamuro muna panggabia parhorasan raja nami raja bulun takas do di botohamu songod dia pasahatami tuhamu ima si pangan nokta parhajopi raja nami dirot na tua-tua si titi si hopamat tongi golang-golang pangarahudna otik so sadia na hupato pami raja nami tuhat tama namanggohi pasu-pasuna matutu siapa pamurunas tu daging metok saudara tubuhi si pasidak panaili metok si paniak koli-holi buah-buah ni raja nami panggabia parhorasad do sido boto kami tulang mau lihat ma mangkoru hatani si panganon naung tagasuni panggabean parhorasad do tutu ido tutu nata hirim ido tutu nata pangido siya namat tade bata asa sahat tu ita saluhutna sahat gabe sahat horas tu hitaon saluhutna tarlumobi di hita namar hula boru sanggia batutu marupai saluhutna dia kapangiduata di pasahat watta mai di bagasan lasiroha amang boru na burju marakup na nauli mardongat do nadingkan siakup ni hata nauli hata nadingkan hata gabe hata pahorasan asta kasin na jabu suhat takas donang jabuona takas matutu hita maduma takas sama tutu nama mora si takasnya panggabian si takas ni pahorasan takas mah hatahon amang boru mau lihat di matulang tohome tutu padohamunai marakut don ni nauli mardongat do nadingkan sakup na tok song nahudul siudur song na mardalan asa tuk takas mena uju purba tumakasam mau jua kola asa takas mana maduma tumakasam mana mamora raja nami raja bulun takas matutu pabotohonot tutu rajai si takas ni panggabia parhorasani tulang raja bulun
Di hari nasalpo iman dari tanggal 1 Agustus tahun 2020 nungataka subuh kami anak konami dohok boroni rajai tu bagas joran itu hatta mangido pasu-pasu parsari peon dinonghot parsari pon naside tulang mole atema di Tuhan alai tulang raja bulun yang go pada daton na pinukan na putas jojolo tubu dak takas do pehu pasahat tami raja nami alani raja nami alani situasi ma di zaman nuengon ima alani pandemi COVID-19 manak alani corona ima horo pangalahon raja nami hatop nina adong nena duna labat adok pinay mana om mahoro adilat tuhata arno lanadenggan di hamu hula-hula nami ido alana raja nami iban na hujo jalo hupi hami hamuna apalagi bason asaromanya kami makatahon ima soban yuhum manang batu sulang alair raja nami marsuhat japang mana suksi pasat nami sudah buat mami raja nami mau lihat ma amang boru nung atong takas di tarias so namang boru song lapak ni suruh na berdalan dengan ni hata panggabian nang hata kaparhorasan naung mamuk kaparsari peodot tong bere nami tu boru nami di partikion nang salpui di tanggal 1 na bulan 2 tahun 2020 tadama tutu hamu anak ngiraja pahupui namora mau lihat matulang nahot duhum suang soinang diadat na pinukan yo puta si jolo tolu tubu takas do tutu pasangapon hula-hula pos dorohanami tu hamu amang boru na pasangapon nakahula-hula margadda-gadda paslonnya mata dewata pasu-pasuna jadi amang boru lapas sahato sobani adat songot si palas rohani imannya tulang jalan nakaning diha tahun amang boru marsuha diapang naopat jadi marsuha diapang nagok amang boru molo naik pasahaton sobani adat akasi palas roha mau gabe tulang sanuhutna nakaning wadiha tahun amang boru marsuhat diapang nagok pos dorohanami mau songon usah diri amang boru pos dorohaku dipangiduam munai pos marang tulang langsung golok porokui ada takason na binotomu ditikyon isordo hami hula-hulamu nama hamarangi suang songoni nang paribamu boru nami gabi tulang tarlumobi hula-hula do tulang nami saluhutna di nama suhat apang nagok asam takasma pasahat tamu ada dong sepasahat tamu di ima songo sobani adati gabi tulang hutakasi hami namar dongat tubu namar hamarangi suang songoni nang hula-hula nami lah kamu seperti kiot di hami gabi tulang ulah ada tulang mak songoni ma dihita namar dongat tubu tarlumobi di hambunan iha suhuton takas do itu tu di tariason ima di pangeduan yang boruta di partikiono diari nauli diari nadenggan naing pasahat soban adat nasida molutum pesongoni rumang na di pangidu nasida ala na maduduti na nasida tu hita raja siahan marsuhat japang nagokma laos paston nasida jadi dang pos roha kulo mangoloponi adong supangido songo panuturion dihita namar hamarangi tarlumobi san hamu bonani hasuton songoni ma pangiduan suang songoni nang dihamu boru nami bariban di Tapugolo asabak kamu jo pendapot taringot di sobani ada nalawes paston ni amang boruta raja Tapugolo partikior perjolu pasatami tuhamu boru nami jadi
tusomai tabur bere. Jadi mau lihat madia mula-mula nami di pertikinon. Jadi mau siap kami buru bere manghutuk hula-hulai mahai buti mbak. Jadi songonima dihamu rajani hula-hula dok tulang nami salutna. Hula-hula nami raja simare-mare, tulang nami raja pusunggu, bona tulang raja pajaitan, tulang robot raja siobing, hula-hula nama hamarangi, raja pangaribuan, raja simajutak, raja tapubolon, raja siagian, raja lubagaol, raja tapubolon. Nakit dimulai dipakatai raja nami takas do dipaune hami hudulat dihamu. Toktong do hami mai ngotor raja nami. Dina makatai hami rajani pamurun nami raja Tapubolon. Di hatahon, di pangidohon rajani pamurun nami raja Tapubolon. Di lau pasa sobani adat nasida. Marsuhat Japang nagok. Tak postarotok ngami raja nami. Ada orang so dituturi rajai. Atong raja nami, om matikina, om mabasna, namang hidup panuturion sian hamu, raja ni hula-hula, doh tulang nami. Asa di jolo hamu tutu raja siaduon, dipudi hamu sipai maon, di tonga-tonga hamu tutu, gabi raja panuturan. Om mapertikon na raja nami, tami mapan yoroen sian hamu, salutna, orang ni hula-hula, doh tulang nami. Purnami. Mau lihat tema di hamuna rajani parmuron nami raja Syahan. Jadi lihat kamu jutik itu hame sa masih rengketa jo hame horong ni hula-hula muna teh. Dihita horong ni hula-hula. Perjolo hula-hula raja ritonang simare-mare. Tulang raja ritonang opusunggu. Bona tulang raja pajaitan. Tulang rorobot raja sihobing. Hula-hula namar hamarangi. Raja pangaribuan Simajutak, Tapubolon, Siagian, Lubangkaol, Tapubolon. Boha. Saya ada silo paubi, 2 silo pagarang mahita. Saya ada bima dok kata sudah taruh lihat ya. Sokona halarin nata do mangalu si waro. Itu, hau mau wakil sudah teh. Dos marhat teh. Dong atubuk kerkaneng tulang robot, opus sungguh, adong. Oke, malate mah tenang teh. Jadi songonima di hamuna raja ni amang baru nami raja Syahan. Ala dilihat kamu do tik itu hami. Songon mabayan paniroyo di pakateo muna do raja ni parmuro muna raja Tapubolon. Sana kaning amang baru di pati hutami do pakateo muna tung lehek do dengar do mas paloloan ima di pangiduan ni raja ni parmuro muna ima Tapubolon. Hami pe raja ni hula-hula muna ngamar dos ni roa hami. Molutuk sare pe hami na pasahaton. Ala di kami do balik tang bagagari 200 juta doan. Ari muma namar hula-hula baru gawe. Ayo ngamar palolo kamu di kami. Hami pe hula-hula satu lo mahami di naula dedika. Boleh ate? Dihamu bonan hia suhuton. Nunga takasbe pangido panuturion serajani hula-hula dok tulangta salhutna. Atenda tua-tua nama dokon lata penalata inna duduk si huton. Hata pepinahata. Hasu huton do nababayan haputuson. Ope dihambunan dihasuton. Upasa tay partikot tuhamu di pangiduan ni rajani yang boruta. Di nang pasahaton ima sobani adat marsuha Japang nagok kupasa partikyon. Mauliate ma di hamuna raja na hupa julu hami di ulauta di abala sadarion. Adong do padohan ni na tua-tua bulung ngidakana do bulung iratinga hatani hahana do hatan yang gina. Takas tutu hamuma raja na huba jolo hame di ulau las niro hatta dia balatikon.
di rohanami siya bona ni hasuton. Molo nunga uli di rohani rajai ba hami pe siya bona ni halusuton. Uli jalalas marohanami di seperti kian upasatam itu am. Mauliate ma dihita namar nang panuturion dinalaw mga lusi sukus pangiduan ni raja ni amang boruta raja Tapubulon amang boru gabe tulang takas do soon natin ang hamu nunga hupangido hami so padapos sa boru nami suang songoni siya pedua ni hasuto Gabe talumobi siyan hula-hula do tulang nami nunga tundegan dia lusinasida dituturi kami hula-hula muna mangolopon dipanggil dua muna anak itu songod dia pe amang boru di nama suasap apang nagok takas dulu yang disor hula-hulamu dong apa hudul lami takas matutu tong pangiduhamu panero suang songoni nang tupamurong songoni ma songon panturio tuhamu amang boru nami raja Tapubulon partikenol pasatam itu mau lihat ya dia hamu tulang naburju dioleh hamu pangiduan nami dinang majalo panuturiok kamu siap korong ni hula-hula nak siap pariban nami tadama tong hami borumuna dang ibulu ni suatu betok kami tu hamu rajani malang ibulu ni suatu tu hamu raja nami sudi pangilon nami dipanggil hamu alani raja nami adorak so pasatami sobaniuhum tu rajai asal kamu seperti kedi hami raja nami ala disodo hami namar donga tubuh boru nami tarlumobi hula-hula do tulang nami la kamu jauh telah partikin ate kamu memang boru jadi songonima di hamu hula-hula nami do tulang nami padohaku mamusia raja nami hula-hula raja sihan tulang raja Sanipar bona tulang raja Silitonga tulang rorobot raja Pusunggu hula-hula namar hamarangi raja Siapuro raja dohot raja Sitorus raja nami raja Bolon nung abetong jupang ditikina dapot madio basna daktu kami raja nami makatahon sebanihum tutulang nami molos wadok paniro siya kamu hula-hula do tulang nami dirot na tua-tua di jolo hamu si aduon dipudi hamu si paimaon di tonga-tonga matok kamu si haliangan ada lima paduri aduri pamiari hamu do raja panuturi do raja pangajari dihami raja di pemurmun Tapubulon partikian raja nami hupas hama tu hamuna boru nami Maulia tema di hamu amang boru nami raja Tapubulon amang boru asa pasada tahi majolo kami orang hula-hula do tulang dungi pasaton nami ma panuturi tu hamu amang boru nami songonima dihita horong di hula-hula do tulang hula-hula raja Siahan tulang raja Sianipar bona tulang raja Silitonga tulang rorobot raja Aritonang hula-hula namar hahamarangi rajai Sian Purworejo dohot rajai Sitorus takas tapayutiut pangiduan ni amang boruta raja Tapubulon ima namangido panuturion pangajari kalaki ise mahita na pasahaton hami maula-ula siahan atong sada silo pagadong 2 silo 45 teh molotung pe sada hami na makatahon naong sude mahita napasahaton nauli. Maulia tema amang boru naburju amang boru raja Tapubulon takas matong dipayuti utami pakatayomu dohot hula-hulamu dongat tubuh nami raja Siahan
toturo hono nami sadado kami peparandio punami siahan. Amang boru tung denggak kamu makatai marsi alus-alusan marsi pa olo-oloan songon godang sabangunan lasma tong nang rohanami di hasadaon ni rohamuna atong asadohono nami masongon di doon ni si tua-tua balitang matong pagabe tumadakon si todoan arimuna matong gabe ala takas dohamu masih paululuan songon ni mamang buru hata panuturion na boy upasahat tami tu hamu di partekianon oras ma. Mau lihat tema di hamu hula-hula dohot tulang nami. Dinok takas mangalop panuturio tuhami boru beremuna ima raja tapubulon. Mau lihat tema nunga tuk pas berohan nami raja nani hula-hula dohot tulang. Dinalau pasahaton sebanihum tuda tulang nami raja sihan. Seorang matok tokam hudul lemuna songonima di hamu hula-hula dohot tulang nami. Jadi buat tulang. Buat tahu kami mah. Hataw namang borong. Mau lihat ma marulu-hula nun tutok tapasat hamal lihat tu atu mata nomor 2 de bata. Nah tok tong mangalih kay pason di tadi pason boy marahi pason. Jadi di hamu hasuhuton nami asa borhak mahamu borhak mah hasuhuton. Dinalau pasahaton sobaniuhum dinamar suhat diapang naksuksuk tu tulakta tu laulata raja siahan dongani hamu hasitop bulun Setabi amang boru. buat tulang Pangiduan namin yan las di soma pasahat tamu. Ima songon upa tupang itu. oh surah mutang ngai para di betulang pasurah muna oh surah ni rajai di hamu parmusing nami ala nek pasahato sebani mahami tu hula-hula nami raja siahan bakamu namatong musik naho bartusi mangara di mamu tulang jong baik tajong jong
bonani hasuton. Bonani hasuton. Suut nami. Nunga sabe. Mau lihat mak. Tahu luti mamusia mang boru. Gabe tulang gabe. Pangidua tuhita. Asa pitor sigop-sigop. Di asatan di Panadayo. Suak songoni di hita tapu bulun. Asa tot akan terhotot mangaradi. Di Bugor. Mamerek kita dek kapertikio. Pasat tamu mamusia mang boru. Tu pamarai. Nama jalo. Tupak emsiahan. Dohot bori rajai. Boru tapu bolon manang ama Teresia. Napa satu situ tapu bolo boru Silitonga. Pai camu. Ada teh manis. Musik. Musik. Tauduti mang boru. Pasat tabuma tu simolo. Nama jalo emsiahan doho boru rajai boru lubagaul manang amani kepin. Napa sahatoner tapu bolo boru shopping. Musik. Mang boru. Pasat tamuma upa parorot. Nama jalo apardede. Namar boru siahan. Manang amanirika. Napa satu desia boru tapu bulun. Musik. On tutulangi parumai muma. Gabe tulang gabe. Amang boru. Jadi di tikyon di jamu punan hasuton naik borhak mahita. Setabi amang boru. Gabe tulang. Ombat apa jolo? Pasat tamu tu siti batahi. Ada orang tutulang tu siti batahi nama jalo Ferdinand Siahan. Nama jalo Federico Siahan. Tapi amang boru, asa boy tau duti. Upa tulang masonare, tutulangi parumaimu. Songoni ma dihampunan dihasuton. Omba tikina, disomba tikina lepas hatos saluhutna. Pinggap pangaran suang songoni. Si palas rohani saluhutna horong ni hula-hula, doh tulang ta. Dihamu hula-hula do tulang nami
Ditikior raja nami nang Roma hami. Rap dohot raja ni pemurun nami raja Tapu Bolon. Madapotok kamu saluhutna raja nami. Isomma tikina pasaton nami. Oke pemirsa, tolong di-share ya, tolong di-share. Karena Gerhana Trio akan kembali untuk menghibur Anda semua ya. Ini Gerhana Trio udah mulai siap-siap untuk menghibur Bapak Ibu Saudara sekalian dari Sabang sampai Merauke. Oke, terima kasih buat pemirsa kami walaupun kami tidak bisa sebut satu persatu. Terima kasih sudah ikut bergabung dan tolong di-share, mudah-mudahan bisa terhibur semuanya. Terima kasih, salam sehat dari kami. Mudah-mudahan COVID-19 cepat berlalu dari negeri yang kita cintai. Terima kasih dan selamat menyaksikan. Dihamu par musik ngami. Nang koroma mada foto tulang nami. Suang-suang nang hula-hula nami saluhutna. Baik kamu musik padongan ini. Ya tolong di-share lagi ya, di-share. Tolong di-share dan di-share ya. Wow, wow, wow. Oma musik tradisional Nabi Luat Koni Arbon Musik. Wah tulang raja nami. Nungga tekas besar raja nami. Ati piharo ko penasusat dari duhami lopasaton. Nungga saat betulang. Mau lihat ya mak. Jadi tahu duti mamusia mang boru. Amang boru. Tahu duti mak. Kau mana tulang? Maka kita dia katiki dan gabe tulang gabe. Dia kasangat. Oh no. Molo nomor sen nomor 10, sen nomor 7, satu nomor 10 itu Lurumawi. Adong mosada onom walu pitu
5, 4, 10 pitu amplop. Gabe tulang. Digabung. Nakaning sada, onom, walu, pitu, 5. Nono. Pasatamu ma, sahali pasatom ma. On nama terakhir. Nabajalo, amata, rimhot sihan. On nama terakhir tulang. Oh. On nama terakhir. Tuduhan. Ako pe. Nga, tiga nilai tulang. Adong dopen non. Tupunguan. Tu. Dukung na ti botona. Nakani ko lang nomor 10 tolu rumawi deh. 35 korna tulang. Anon. Sada 2 tolu opat. Opat nomor naik. Opak ronde naik. Buah dia mesti bulu opat tali naik. Ngamang ada di si. Opat tali mangkoron naik ulah tak. Berarti opat tali pasaton naik tak. Tolu menot tupunguan. Sada menot natorok. Oh sama. Atong sokono mamang Apa itu lang? Asa tinggal olah tupunguanan no. Iya berarti 2 hali mangkornan mah tulang. Ate. Dua sahali baru tupunguan mas sahali. Tolon no tupunguan. Oh lalu sahali mangkoran mai berarti 2 hali naik mah tulang. Jadi pas masuk kamu mesti sada naik si amplop. Nama jalo mata rimhot sihan. Napa satu beta pu bolu baru si obing. Musik. Gorok kemana nama tulang? Pasat tamu mah tupunguan PPSD sektor Kota Bumi. Nama jalo amata Tony Siahan, nama Boru Sitija. Tu sudah punguan mah tulang. Asa sali manggorahon. Tolu. Oh lo. Tolu mah pasaton nami. Atong pasada hamu mah. Gabe tulang gabe. Napa satu teh hata bolu baru tobing. Badung. Punguas Siahan sektor Kota Bumi. Punguas Siahan Tangerang Saluhuna. Gabe tulang gabe. Gabe tulang. Nama jalo mata Tony Siahan. Doinata Boru Stija. Napa satu teh hata bolu baru tobing. Musik. Tahu di timah tulang? Jadi asa manik kopi saluhuna. Gabe tulang gabe. Asa pasat tamu mah stuhami manik kopi saluhuna. Gabe tulang. Sonak tahatai. Jadi ope romahamu ngamangara debihan. Gabe tulang. Musik pasama.
nung atong sikop sa luhut na. Baik betul lang. Suang songoni nang pinggapanganan. Alay mang boru takasdo di sonnaing ima songon haha perhudul nami. Gabi betul lang gabi. Hula-hulamu ditikyon. Jadi somen narohata pasahato si palas rohani. Gabi betul lang. Donga perhudul nami haha perhudul nami ima hula-hulamu ditikyon. Gabi. Buhamang boru. Hawa manggorahon songod dia mang. Raja ima manggorahon. Itu ada manggorahon. Oh iya ada. Oh manggorahon. Jadi di hamu ula-ula nami doho tulang nami. Alanang Roma kami raja ni pemurun tapu bulun. Pasahat tulas silas rohani da tulang doho ula-ula. Mangarade mahamu raja nami. Barameta. Lawas songoni ma pingga panganat tu hamu saluna horong ni hula-hula doho tulang nami. Suak songoni hula-hula na maramarangi. Hasuton pai camu. Asa taberak partikian. Mulubuis tong opat kita kalau selesai manya. Tole pai camu. Las di sopa saat tamu tu horong ni hula-hula tado tulak tado na maramarangi. Apa? Diamu permusin nami. Alanak pasahaton si palas rohani hula-hula mahami. Doh tulak tu nama ramarangi. Pada mang musin hobar tusi. Tema di Tuhan, mulai tema di Pungwata di Bagasa Sadarion, di Loloan Namarlas Niroha. Di Son, Rodo Hami, ay memang ala namang ala pariban na doon yan, Bereon, takpo lagi udah kata si pasato tu amate. Ay tu kamu beda tu pola godak pasato mohata tu hami. Ay so isi hita. Jadi di Bagasa Sadarion. Roma hami akadonga muna. Alayang guna secara resmi. Nyodo amang boruon leton pasahaton las niroha tu amu. Alenak pesongoni. Adorok sotakas su pasahatami si palas rohamu. Di sana dong dohubua kami tua takasan. Asa takas menuju purba tu makasan nuju akola. Asa takas tadi maduma ada tu makasan manggo di nama mora. Di sana adong gotang-gotanggo. Dakani hari ara mena tanggo pina ngai kaiton. Di nama ngalak boru beretai. Saya tok kama panahit-nahiton. Di Bagasa Tikion di Pasahat Raja ni pamurota marga tapuolo do tuhami. Songon suhat diapang. Siat suhat niapang gok do hujalo hami nakaningan. Sebahagia siat suhat niapangi pasahaton nami do tuhamuna. Asa toktong las rohamuna. Asa sahat masolu satu botian ni tigaras. Pasahaton nami ma siat suhat niapang o tuhamuna. Saya sahat mahito tu panggabian. Sahat tu parhorasan jala toktong di ramuti Tuhan. Ima hata nami tuhamuna. Pasah tamu mah. Oma jo parjulu, tahu. Julu sadu sama tu. Mau lihat tema tutu di ita, mau lihat tema nang di tuhata, mau lihat tema di hahadoli partubu naung mabuan si palas rohawat tu hami. Jadi Ido tutu songon narido minakin
ahama sidohonomu hami pe ahama sidohonon nami natakas bereta nungagabe helata ido nama bain apala lasrohata di partikianon saha matutu rumah tangga nasida ima dido roha tangyangta diolo itu hama pangidoata lumobi halaki nunga di pasu-pasu na di bulan Agustus nuaing nama jalo do pasato nadat nunga be las be rohanami songono hadoli para huduli do menanakin alai molohami sadado hita do poparan yo puta sobade bata sadama lasma rohata di pasata munakin tua takasan asa takasuju purba takasan ujakola takas matutu hita maduma asa takas ma tutunak kita mamura songoni ma nangaka tanggo-tanggo asalam tu sadana mahita lubumi ma hita poparan dio puta opu sumanagam raja hinalang lubumi ma poparan dio puta opu sumanagam asa sadama ita tu dolok saudur ma tu toruan di pasahat ibotok kudison songo si palas roha molohami pemadokon moliate ma ito lasma rohanami asa sititi masih gopa golang-golang pengarahuna molotung pedido kamunakin otik sosadia na pinasa munay hami perohonon nami ma asa godang ma na pinasuna asa saat disulu saat matupotian toho matong di tiga ras sahat matok kita lutu panggabian sahat ma nang tu parhorasan tok-tok ma di pasu-pasu Tuhan par musik kami badamang ma musik ngai mainkan. Satarima amang raja bolong satarima inang sori padang satari di hamuna oh jangan dong sahuta naro tu pesta uju di anak kabio nunga udur penghari dohon parbogo mata botok kabu tulang di pangolion naik pasato itim maraku po naro tu jolong guna nariat marolo Boha hahapar hudul nami mga sahab be atong along kasya ada boru hita molutuk ko naman dutu naing ate hamu matuson asa hami tu si atong naulima molutuk pedisi hudulan ni rajai nang rapak mahita te mau lihat mak hula-hula. Di hamu hula-hula do tulang nami. Betak tutu warang sahat dope raja nami si palas rohamu na narade udah pasatom molon nok sahat be horos majala gawi molate mak. Adrong supasa pertikyon namang boru. Gawi tulang. Supasa upaune jon. Gabi. Songoni ma dihita nama donga tubuh boru berenami suang-suang na donga sahuta. Nunga ujalo hami ima pingga panganan serajani pamurot taraja tapu bolong. Risduan nok kita sude mendapoton. Anon sebelum jam 5. Hudul mahamud hudulamu roper nom manaroh mersada-sada. Ate mau lihat mak. Jadi abang boru nungatu si kopbe salhutna dia katuduan panadayon takas ditutu ate behadong nalo si pangidommu gabi tulang partikion pasat tami tu amang boru mau lihat ma di hamu tulang naburju langsung dotong di dodo hamu na rohanami adong matok si pangron nami tu hamu raja nami
tung maca sihol rohanami raja nami asa sudi hami raja ni pemuru tapulu boru berenami ulo samuna pala diop bason ima josi pangron nami raja nami sudah butima. Mauliate mamang boru. Takas ditutu pangidua muna. Mangido tangiang. Marhite ulos tuamat tapading gabasa. Imanya tulang. Itu mama sumasu. Tuhitaon tarlumobi di hamu pamurun nami. Mauliate matulang. So pangiduan ni hamu mamang boru nami. Di partikionon. Molo tumpe. Holas sapulu bitu bulung. Naboy pa sa tami tu hamu. Las marhamu. Majalo. Alai molo tumpe no diak kana hurang pos marohamu molo ulos tinor sadari takas donon pason nami tuhamu saluhna poparanni amang boru nami atong amang boru gorahamu mah asarohan pasato mau lihat matulang parjolo pasatamu maraja nami ulos pasamot nama jalo tapubulun boru siahan ama pernal. Songonima dihita, di partikion ng mangulosi tu amang boruta. Asta pasaha maulos pasamot tu amang boruta napasahaton hasuton leo siahan namar boru si mare-mare. Mole ate madihita salut na ison rodo hami lae ito naik pasaton ulos pasamot sesamot mahruamu ito tengkam mamu ito botok kudo laiku ide to nga na satong bulan na bulan Agustus nga tabuan anak tay managabehela nami dok buruku nagape parumemu ito ima na madalo paso-paso na sida so ninang di baga sa sadaryon lae do botokku nga tao atapado pa sonari dala denggan ulaw non ima di pesta ujukna so nima botokku do laiku base lam taba gogo mahamu ito do tamu lae asai pasipas tamu dapat pasaulian do pasamutan natilay so nata ni situ dua ma do honokku ador haduka mena tugu-tugu ni lobu ador titi mena tugu-tugu ni horbo tu dia pelai ku do botokku satu nomor nini satu nomor nono saat ni solo ma saat matubatian nungau pasahat ulos si gajang rabon segajang mau murmu layak ku do botokku so ini nak permusing kami ya memang baik kamu ma ulos pasamuti. Gauli. Ulos pasamot, ulos tauri, sino kalau mama. Ulos pasamot, ulos tauri, sino kalau maina. Necesita bantua perempuan di sini, dona bantua orang sita ora. Ulos pasamot, ulos tauri, sino kalau mama. Ulos pasamot, ulos tauri, sino kalau maina. Horas bebas sudah. Pasatamu nama raja nami tu pengantin turun mah pengantin turun langsung mah ada kolai penari manarwo daw ya dulu pahatop kamu penari nami ya duduk kalian dia penari
Jadi di hamu par musik nami alanek pasaton ulus mahula-hula nami tianok nami dapat tu paruman nami manak tu penganten. Baik kamu nama musik na hobar tu si. Mole atema di tuata, mole atema di hita salutna. Iho bere, nunga gabe helako di bagai sadarion. Alana yalapo boru ni tulang gabe boruku. Jadi pangido aku bere, alana cinta doho boruku kan. Jadi moloboy cinta mon sampai selama-lamana. Undang sia-siahon rumah tangga mate. Alai persaya do tuho bereku na burci doho. Dak kebe citi ho akatulangmu sude. Jadi panggil aku lem taba burju maho. Ate bereku dah. Somot untuk Angel ya. Biarpun gimana ya. Papa sebenarnya sayang sama Angel ini, terlalu sayang. Makanya kalau nggak ada komunikasinya Angel sama Papa, kayaknya gimana perasaan Papa? Karena udah sering WA-an sama Papa. Kalau bisa lanjutkan WA-nya terus ya, buruku ya. Inilah pesan Mama sama Papa ya. Jangan sampai soalnya nang itu kuat itu ku. Bereng ma paru maimon. Kurasa aku boto keburusihan karena garang gue sudah boto di. Ale bodoh mulak rohana. Jadi bereng ma burukon itu alana nama paru maimu. Jadi mudah-mudahan ma itu hona ma kuncinya sudah itu. Molo burjudo itu tu paru maimon. Mungkin lebih burjudo paru maimon tu. Jadi songon itu aku layan telala. Jadi songon hatan isi tua-tua ma dohonokku pernal. Balitang main na bagabe sudah nituluan. Arimuna do gabe helaku do berekku. Arimuna do gabe helaku do boruku. Molo masih pa ulu-uluan.
pasama ulos do madarhela sekalian mon ulos hela. Musik. Jolo menor ka jolo nyon madar parhobas dang nagawi botong butuh pertua kan udah soal naik kenihitan. Ale ini sebagai petanda bahwa ada hula-hula marulaun di kota Tangerang pada khususnya. Dengarkan, pakai, jangan sampai ditinggalkan ya. Ini permintaan tulang dan simatuamu ya. Jangan sampai lupa kamu bawanya kalau ada pesta ya. Semoga ku dapatkan kebahagiaan. Putar ya. Ku mohon kepadamu untuk selalu bersama menuju hari esok. Pelan-pelan. Yang bahagia. Tuhan tolong bimbing kami, restuilah tali cintaku akanlah kami berdua agar selalu bersama sampai Tahu duti matulang nauli amang boru pas hatamu nama ulus di semangkokon. Nama jalo estapu bolo bor shopping aman uli. Pai camu. asa tapasahat ulos tu simangkokon napasahaton M siahan
Saya maju tulang. Agak memang alakai. Tapi maju tulang dah. Ulos tu pamarai mai perjulu. Tu pamarai. Ido. Pamarai itu emang boru. Tapu bolon. Situ tapu bolon. Boru Silitonga. Opu Kalista. Ulos tu pamarai. Napasahaton tupak siahan. Dohok boru irajai. Boru tapu bolon. Amat Teresia. Jumolo masatabiau amang 10 jari-jari alay tong may alani ay batakon ikonaw pasahatonot tu hamu abak tapulon kebetulan buru muda do takuala ijabu ya medan alani corona do tang birohot jadi tuku pasahap pemaingon amang tamu ilang bawo sotung bardia rohamuna Iro ada batakon. Rujud di emedoin na gawina. Jadi upasa masonari. Oma ulus pamarai amang do tamuilang ba lasma rohamu lasma wanito dimu majalon. Soon hatani si dua matutudohon nami. Pinatikon tuzur tutau pinitabian. Mana tu dia pe hamu mangalakka. Saya tu cima dapotan parsaulian. Hau gala-gala perjakitan di sisak Zeus. Tuhatta matotong nama dongan hamu do hidungan tuhatta Tuhan Yesus. Saha ni solu saha matuwatean. Saha matutu upasatan yon ulus pamarayon. Sai tuhatta mama sumasu tujulan ngareon. Musik. Oma tulang, ulos tu si Manggokon. Ini nama tapu bolon boru si Hobing. Ulos tu si Manggokon. Napasahaton. Siahan do boru rajai. Boru lubagaul manang amani Kevin. Asa mangaran itu si Tiapang. Molean tema di hamu amang boru nami Raja Tapu Bolon. Disor rohami lo pasahaton ulos tu hamuna. Didok Raja Parhatamu ulos tu si Manggokon mon. Anggia mamanggokon na uli manggokon na dengganon. Disaluhutna paparamuna tujolan yaron. Didok kata nina tu ador hadupang mapatogu-togu lopu. Ador hati di patogu-togu horbo. Nang naksaruma tua mau pairing pahopu. Sahatu namar nini, sahatu namar nulu. Sahat solu, sahatu botian di tiga ras. Toho di rodang di bulan. Pasahaton nami maulo si Manggokon otu amuna. Saya sahat mamutu panggabean. Sahatu parhorasan. Jalan tong rambut itu. Pasal tamu mama saya tulang ulos tu si Tiapang. Nama jalo desiahan boru tapulon ama Stephen. Napa sahaton tu si Tiapang amat tarim hot siahan. Do boni rejai boru tapu bolon. Sako. Dihamu berenami. Lasi tutu rohanami. Diulauta di bagas sadarion. Di namar hasohota para mammo. Disoro hami lapasahaton ulos tu hamuna. Ulos tu si Tiapang. Anggia mama masu-masu amata namar tua debata. Sokata nina tua-tua madohonon nami. Jong-jong madipurba tua manatap-natap tu panaparan. Nang laksaur matua mahamu jala huhut di hal yang akapawaran. Bose. Jadi tulang na baru om mana parpudi.
Pasatamu nama 12 sekaligus. Sekaligus no pungguan. Jadi pinasama tuang PPSD Tangerang na pasaton. Sali pasaton din na sida. Nama jalo ketua mak. 12 maraja nami. Om mana perpudi. Oh lo tuh. Pinasama tu ketua ni PPSD daerah 21 Tangerang. Saya ada nama jalo. Asa hatop pito mulak. Jong. Itu. 12 raja nami. 12. Jadi serta bima dihita Peparado Puta Raja Siahan suang songoni dihamu amang boru nami Gabe tulang. punguan molutung pesongonon pasahton nami ulos dan nama kurangi jaka sangap Oh lo tulang na berjolo. lasuang songoni ba dihamu raja ni hula-hula nami suang songoni nang raja ni hula-hula haha parhudul nami molutung pesongonon di patu pahami maradopon raja di pamburun nami raja Tapugolon di napa saat ulos dak nama kurangi marang nama nabai diakka ulang adat napinukan putas jolo-jolo tubuh nama ikuti doa itu dak kepartikian songoni nang aturan ni negara tak jadi pastor nami mohon bersetabi hami tuhita selhutna Gabe matulang gabe. dihamu amang boru nami suang songoni nang punguan raja Tapugolon na boloni dison pason nami matutu ulos tuhamu ulos parhitian mangidutang yang tomat tapat dingkap basa asa toktong dilihat Tuhan tadi tak pasu-pasu nauli pasu-pasu na denggan tujuan narion terlubobi di tengah-tengah di punguan ni raja Tapugolon moy loko punguan tutu akasi loja-loja alai pos dorohan nami dihamu amang boru nami namang mulahun akka nauli di tengah-tengah ni akka ada senapinukan di putas jolo-jolo tubuh sai para liano Tuhan doa ka pasu-pasu sai bertaba-taba matutu akka pinopar dihamu songon ulos na pinasa nami tuhamu ulos itorok rabu ulos na gajang ulos na hapal torok ma pinopar godang ma pasu-pasu gajang ma umur dihamu molo tumpe sorpi pasaton nami alani situasi do aturan pemerintah lasma rohamu asa sauk matutu dohono sondok ni tua-tua sa ni suruma sahat tubotian pastor nami los tuhamu amang borusal hukna sen nomor sada-sada sa rodi punguan sa mai tu panggabian sa ma tu parhoratan musik kami Jadi soni matulang asak tuk sikop las ni rohanami takas do di berkamu torok dohami raja ni pombormu Tapugolon ima boru berenami nyanga di pasahtamu ulo 10 pitul lebar tuhami alai na pas rohanami na tong do ulo samuna hami tukpe ulos natinon ni ama natinon ni ama natinon ni ama sadari jadi pinasam pertiket tuhamu raja nami mau liate amang boru domutu pakatayota nakaning diwarani pakatayon mau tumpe ulos 10 pitu bulung lepas nami tuhamu saun ulos serbang pos marohamu amang boru makor honak kadauli marhite ulos tidur sadari ima perhitian nami mangimang ulos hamu saluhna poparanni amang boru nami mau lihat matulang jadi mangarade mahamu asal gabe tulang mangarade mahami
Dihamu permusik ngami. Naik korhang pasahat tunulos sadari tu raja yang boru nami raja Tapugoro. Baik kamu apa kehei? Asa hena uli hena burdu saluna. Jong mai ta saluna. Moshi. Maulia tema dihamu tulong naburjun na uli basah. Nung adi pasat tamu betul sikop pangiduan nami ima ulus tinon sadari manak tinon nyama. Suak songoni dihita na mardong atu tapubulu bordoh bere. Adong do di pasah hula-hula tradison ulus tinon sadari sahab mando ditikina sebelum mulai behita tu bagasta. Maulia tema. Tahu di tempat tulang. Jadi nunga sikop be narohanami. Napasaton ulos tuduan toktong may manakasi tuhamu amang boru. Gabi itulah. Ya toktong arong lawas pasatom muna. Lawas si pangidomu. Jadi melatih mah dia hamulo na nami. Om matikina raja nami. Betak tung adong si pasatom muna ulos holong tu ya nakon nami do parumen nami. Partikino pinasap matom. Mauliat amang boru. Takas do itu tu hami hula-hulamu Raja Siahan tu kolongko nomor boru suang-suang nang marhela. Mau lihat mah tulang. Anggiak matutu saut akapangiduata. Martinangi marbinai ke mata padeng gabasa. Songon na pinagi do munai, songon na hiya taon na. Mau lihat tulang Raja Bulu. Nabi salud na hata dauli hata nadenggan. Suang-songoni akau lo solong nalas paton nami tu bere nami boru nami ditikyon. Mau lihat tulang Raja Bulu. Mangarade ma bere nami asarohay pasaton ulos tu pengantin. Mau lihat mah tulang gabe mah jal horor raja nami nung mangarade be yan ako nami do permen nami. Jadi songoni ma dihita popare putta Raja Siahan. Suang songoni nang boru nang dongas sahuta takas du itu partikionon hita songon hula-hula. Naing mangulosi tu bere do boru terdikyon. Taringot di panoroni na mangulosi. Asa siya jabu matuar tualamat siya nalaman na terbangan. Parjolo man siya kasuton. Ipenon asa tupunguan. Songonima pangiduan asa mangarade mahita. Jongjong mahita lapasaton. Ulos tu bereta. Jadi lasongoni dotong songo buah-buah tu hita tong ma mengikuti aturan kesehatan dot aturan pamarenta. Taringot diulos ate. Nasian hasuhuton ate. Sada maherbang nasing nai sorpima. Suang songoni nang siap punguan. Oleh na siap punguan ima hidungai naherbang akan mangihut tong masorpi. Songonima pinabotohon tuhita salhuna asa tamaklumi. Mau lihat Jadi perjolo ma pasat tami tuhamu punani hasuto. Las mangihut maita nang siap punguan. Tarlumobi sektor kota bumi suang songoni nang punguan siap Badung.
Ate tapak ke mati kioba, sabo ita mula ano pukul 3, pukul 4. Ate, hehe mahita siya nakingan at tabi. Jadi tersongonom mapangaturna tu somma hita sude bonani hasuton. Bonani hasuton di somma hita di Budina PPSD Badung. Akadonga tu na siap Badung. Dungian non baru pe sude hita. Akan nasiat Tangerang di Budini hasuton ma. Ade. Ngolobolas tapahica alana merdala do partikian. Mauli ate ma dito hatta, mauli ate ma dita sa luna. Tu hobera nami pernal, sororo kami tulang boy sa boru tong, perboru. Menatapak kami ima di Baradatu di Bagas Stadion. Mauli ate ma di Tuhan nunga sikop sude yak kaulau di Bagas Stadion. Jadi tahun hari saya tentang mamu bere do boru nami di Basara Tuhan tetong diramoti pasu-pasu keluarga kami keluarga berbahagia tujuan nyarion kami yang masih tanya kita tetong masa tetok kita di bagasan hai pasu satu tikyon jadi sama kami ison nilok kami ulos si kajang rabu so nilok kena tua-tua marohon nami di Jang Marirang di Toruma penggonggoman. Badan muna dari Sirang terdimo masih gonggoman. Saat ni Solo masa matupatian nungau pasat tami ulos si kejang Rabon. Saya sa may tot panggabia satu par horasan. Tubar musik kami baik kamu ma. Naik pasat ulos mahami baik kamu ma musik na hubar tusi mau lihat. Maksud nami nang 2 hali we hami manggidogodak tu hamu. Upasada hami mahata nami siap dongan nami na siap Badung. Bisa mah mamang. Atau kata du par Badung. Dah santai juga mang. Mau lihat jadi perjulu dokonok kata tu anak borot tade. Namboru amang boru. Puji Tuhan. Hari yang berbahagia. Hari yang penuh sakral. Yulau kamu adet lau manggaran adet tusiahan mau lihat ma siadeng dono muna jadi ido doko namboru amang boru sarung semua dua mau peringir baupu satu nama rododok satu nama titik gejang mau umur mamang boru gejang mau umur mau namboru ya jangan hidup apa udah lasmaroham nak pesawat kita peparan ni raja hinalang nasihan hinalang dolok hinalang turuan do hinalang dolok tolong toros sepi ke behita alai di bagasan sukati siti tarita sudi lasmaroham majalo haroro nami kedua pengantin
dan gejang bicara honokku. Ketika sang Mesias datang ke dunia, pekerjaan pertama yang dilakukan sang Mesias, dia peduli dengan keluarga. Ketika pernikahan di Kana, kekurangan anggur, Yesus mencukupkan dengan mujizat-mujizat baru dari Tuhan. Pekerjaan pertama loh. Jadi itu diobere, nagabi helanan. Hononnya kepala rumah tangga. Alaya nonggo bene lebih sakral sini. Biarlah Tuhan Yesus yang mencari keluarga di tengah-tengah ini. Jabu muna. Anggiak mamu kon hatok marboru, hatok marana. Songon hatok ni natua-tua ma do honokku. Emes kita betu minna perlinggoman si borok. Horas mahamu, horas mahita sudi dipasu-pasu Tuhan. Saat ni solu, saat tu penggabian, saat tu parhorasan. Oleh ate. Baik mamang musik ngai. Mau lihat di Tuhan, mau lihat di tengah-tengah di tengah-tengah di punguan. Las rohatta tutu di sadarion. Ima ulah lasiroha di nama ulahun adat ujuk. Jadi di son rodo kami setengah-tengah di punguatta, nadong di Tangarangon, tanlungowi son sektor kota bumi, Tangerang, nah humalianga. Di lotta sadario tutu kita hula-hula. Arok katanya tua-tua nama dokon, hau masih paula-ula sikor nestaporan. Molo manggoli anak tutu situ pahan, muli boru tutu siurosan. Paton nami lo urus tutu, tu boruta tu helata, ditikyon. Asa di pas-pas Tuhan, tibu marura tutoru marbuluk tu bijang. Mardaka tu siamun mardaka nang Tuhan pirang. Dihamu bona dihasu to. Abang nami do takang. Omma ulos tu boruta sanggia matutu sauk nata pangido. Pangido nami to mata pating gabasa. Tuhamu abang nami akang nami. Asa
Saat ni Solo, satu botian ni Tigaras. Saya leleng matutu hita magolu. Saya toktong di Tuan Nagabe, toktong horas-horas. Pegeng ma, merotakan saat tuna saur matua. Baju selalu nak kapinopar tujuluan narion. Bihamu abang nama Marangi. Asa balitang mapagabe tu dal hustaduan. Harimu nama tong gabe nama Marangi. Takas duida hami hamu masih pauluan. Imahata nami tu hamu keluarganya abang nami dotakang nami di Tikyon. Kepada boru kami Angelika dan bere kami, ini ulos dari punguan sebagaimana firman Tuhan. Sewaktu pemberkatan sudah kalian dengarkan, sudah kalian terima. Doa kami kepada kalian, jadilah keluarga contoh, keluarga yang selalu menyampaikan permohonan kepada Tuhan. Jadilah cepat mendapat keturunan. Nanti setelah ini ikutilah punguan Tampu Bolon, demikian juga punguan Siahan. Kepada guru kami Angelika, ya, kamu sudah di tengah-tengah keluarga Tampu Bolon. Tempatkan diri yang baik terhadap mertua, si matua, demikian juga terhadap bapak di sini, kemudian sama orang tua, ya. Jadi pantun orang Batak mengatakan, asa bitang manaru miris, opu matong nasumorop. Saya tubuh madihamu, anaris dot boru natorop. Om maulos tuhamu, saya makulosi akan nauli, makulosi matong akan adenggat dihamu. Las disodo tong nasian sektor kota bumi. Tong do pasutun nami songo sikak ni ulos. Mulu tumpe songo ni partor dinga. Las marohamu sadukna. Imana bui pasutun nami, tuhamu amang guru nami, lain nami, Tampu Bolon, itu nami di son. Dihamu permusik ngami. Naik pasatun ulos mahami. Tu helana bertikyo. Baik kamu mana riburi? Nari buri baik kamu. Masih
mau lihat mah di hita nang pasaton ulos tu boruta nang helatta mana kasih hamison adorang sopina sahat tu hula-hula dok tulang atik beharape arong la pasaton ulos mana kasih ami turun kasahuta nasa Badung nungasih kope mau lihat mak jadi songonima di hamuraja ni hula-hula dok tulang nami hula-hula raja si mare-mare tulang raja opusunggu bona tulang raja Pajaitan tulang robot raja si Hobbing hula-hula namar Hamarangi raja Pangaribuan raja si Majutak raja Tapubolon raja Siagian raja Lubagaul raja Tapubolon tulang raja nami takas ditutu hamudo pangalapan pasu-pasu marita kang ngamutu amat tapat dengan basa takas ditutu di rota sadarion ima dina pasahat adat beremu sian panguron nami raja Tapubolon tuhami hula-hulana raja Siahan takas di raja nami magiru hami ditangiang do pasu-pasu sian hamu saluhutna hula-hula do tulang nami asongon sahatan dia tua-tua di jolo hamu tutu raja sia dua dipudi hamu si Paimaon di tonga-tonga hamu tutu raja si Pariahan tulang raja nami kirim dorohan nami saluhutna ima hatana uli hatana denggan suang songoni na kasih pasta muna tu beremu di tikion pos dorohan nami di hamu saluhutna hula-hula do tulang nami taringot di panororna raja nami tu raja ima hula-hula nami raja si mare-mare nama ngatuhon pertikionope patatai matuhamu hula-hula do tulang nami saluhutna boru nami pasajona Jadi mau lihat mah di hamuna raja ni parmurun nami raja Siahan teh asa masirengket akan dihita horong ni hula-hula mulai sian hula-hula dak kening hari tonang si mare-mare tulang hari tonang opus sunggu bona tulang raja Pajaitan tulang rorobo raja si Hobbing hula-hula namar Hamarangi Pangaribuan si Majuta Tapubolon Siagian Lubang Gaul Tapubolon ala nungaro jauh-jauh ni parmorota. Jadi asa mardus ni roha hita. Artina mulu tumpe dusrohatan not ba manang nasa halak. Dangi ko seko aji pun hula-hula. Boy tong tulang. Dus maruhata hita na sa horong ni hula-hula ni parmorota Siahan. Wah dus maruhata. Atong muludus durhata rapat jongjong mai tadi soon. Mulu boy hula-hula marang-marang ki jotong aram ko pigon nih. Sada dua tulu onom mang nasa halak siak kamu kan. Nyama mereng tikir kita le mulu boy tapasingka mate. Hula-hula marang-marang ki. Adon nakane Pangaribuan si Majuta Tapubolon Siagian Lubang Gaul Tapubolon. Nah. You know? Jadi mau lihat mah di Tuhatta, mau lihat mah di tahun saluna. Dihamu amang boronami raja Siahan. Gokodena si Paimaon jauh-jauh si alusan. Nah ngapala di tikon. Di gokod jauh-jauh muna tu hami. Roro hami hula-hula namar Hamarangi si Majutak. Ima si leku do ibotoku partopsi
Jadi tungat celas doro anami lai. Do tamu itu. Di gokodok jojo muma imana majalo pamasumasuon ima berenami do borunamion. Sada hono menna sokonna dokon tua-tua. Ador hati ti menna tugu-tugu ni lobu. Ador haluka tugu-tugu ni lobu, ador hati ti tugu-tugu ni orbo. Nang naksari martua mamu lai do tamu itu sa mamu tok tuna marnini satu nomor nono. Buat pengantin juga kami di sini dari hula-hula bersukacita atas kalian sudah menerima berkat dari Tuhan. Jadi menyelenggarakan keluarga yang baik. Kami juga mengharap ke depannya semoga lah jadi keluarga yang sebagai contoh buat orang Batak, Siahan sama Tampu Bolon dan selalu sukses dalam pekerjaannya. Dohonom masuk na dokon na tua-tua. Satu buah laklak tu buat sikoru mena di dolok ngiburu badua. Tu buah anak tu buah boru mahamu bere asadong dong amuna saruma tua. Saat ni solu satu pertian to di rodang ibulan. Pasato nami ulo solok tuamu bere do boru kudison. Saat mamu atok tu banggabian satu perhorasan tok tong mari pasu-pasu tua. Par musik nami bakal manau berkusi. Amata raja inata soribada na liat nalolo. Gokod do si paimau jojo si alusan. Marnatapak do hami di son nuaing raja pajaitan ima bona tulang muna. Puji-pujian hamuliaon hasangapon do moliate ma tasobahon. Jala tabasahat tua rupan ni tuhatta nomor 2 debata. Ala takas taboto asini rohana do holong naido doto dineto di porbadiai. Nana saya tokong mga ramoti mga raja idot na mamasong-masong ulut da. Terlumowi di hari nauli di bulan na ganon. Mardalat do lauta ima pesta ujuk di hari sadarion di bagasa lasinoro sonang iroha. Alani tamang kita madok mulat itu wakta. Napadua hon totu di bagasan goklas ni roha dohita. Ala di son nuaing pinopari amang borunami suka hati siap balige. Marhasohota di son pahopuna berenami. Alani do kami pe sangat bercukacita do. Bolo di matematika, sada tabasada totu 2 do. Alay bolo di pardonga sarepeon, sada tabasada tetap do sada. Alani sada mahamu pengantin di derap langka. No porlu seni do pe sada mahamu di pamekirion. Alay no porlu mo seni sada mahamu di tuhatay. Isok kami hadir songon tulang muna totusian ada dari netuluido pasatong lulus mami di son asimaroni Tuhan pasu-pasu ma suak ini nang lain nami do ito nami di sonate sa tabang gajang di umur hai paso las di roha do kerejeki nomor mudu-mudu bere nami on. Jadi pasaton nami mau losot tuhamu bere nami asimu sisa dahulu mung matu bege sa karibang rak manibung mahi metoro las maka maya tugijang. Bitang na rumiris to pun na sumorop di rodang di bulan. Anak pidamu riris do bori batotor laos sioloy Tuhan. Pinatikon hujur ito pinitabian. Mana tu dia mga laka di si mahamu dawat persaulian. Sa solu sa matubertian di pasatamen yang urusot tamung. Saya sa mahamu tu panggabian tu parhorasan. So ni masa ni nami sa bonang pulang pajaitan.
Permusik nami, ala pasal tonulos mahami baik kaum majo, tolu sahudulani. Tolu saudul. Ayo Mas Eko. Mohon izin, tahu berbahasa Indonesia maju, asabui rap mengerti, kita sebagai orang tua orang Batak, dohotnya tua-tua nih bere nami. Suatu kehormatan besar bagi kami sebagai tulang rorobot. Kami telah diundang untuk bersukacita pada hari ini, di mana bere kami membangun satu rumah tangga. Semoga rumah tangga mereka menjadi rumah tangga bahagia di kedepan hari. Terima kasih buat keluarga besar Siahan. Semoga kalian sebagai orang tua diberkati Tuhan dan juga turut bersukacita untuk menunggu nanti cucu daripada amang guru kami. Puji Tuhan hari ini saya akan menyampaikan juga kepada bere kami. Kebetulan bere, tulang sama seperti bere kami. Nah tulangnya orang Tionghoa juga. Ini di belakang, tapi sekarang sudah menjadi orang Batak. Kiranya bere kami juga harus bisa membawa bere ini mengajari berbahasa Batak. Sebagai contoh, holong doro haku tuho, yang berarti bahasa Tionghoa, oh ini. Ajarlah dia sebagai menjadi orang Batak, berbahasa Batak. Kalau tulangnya sudah seperti makan kacang goreng. Justru orang Batak malu kadang-kadang berbahasa Indonesia kepada tulangnya. Karena berbahasa Indonesia dia jauh bahasa Batak. Jadi hendaklah bere kami juga mampu untuk membimbing bere kami ini supaya bisa menjadi benar-benar utuh menjadi orang Batak. Pada hari ini kami akan membawa ulos. Ulos Nagajang atau panjang, Sitoro Rabu atau itu rumbanya ramai. Ini hanyalah sebagai simbolis. Namun Tuhanlah yang memberkati kalian. Ini sebagai jembatan atau media. Panjang umurlah kalian membangun rumah tangga dan juga kalian diberkati Tuhan menjadi anak dan cucu ke depan, menjadi cucu yang sangat banyak atau pinopar natorop. Dohor untuk nama dohor nama songon tua. Ini bahasa Indonesia. Baru hari ini sekarang. Jalan-jalan dilanjutkan ke kota Semarang. Hendaklah rumah tangga kalian saling kasih mengasihi, maka kalian akan menjadi menang dan menjadi rumah tangga yang terang. Dapat dua hon, pinatikon hujur ma di topi tapian, di dia behamu tinggal
di sini mahamu dapatan persaulian. Sahat-sahat isolu ma sahat tu panggabean. Sahat mahamu gabe di rumah tangga muna, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Di hamu amang permusik nami, nek pasahatun ulos dekat yang mahami, baik kamu majo ede ima kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Berkatnya mengalir. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Rasanya seperti sungai di hatiku. Mau lihat ma di kamu nau parsangap hami keluarga besar Siahan. Dohot keluarga besar Tapu Bolon. Nakin sona wa tahoni alahami do tulang. Dohot tulang robot Raja Aritonang Opusunggu. Di pangiduan nami tuk sono penno di haroro nami las marohamu ate. Sahali masuk mahami di haromune pajalomuna tulang Raja Aritonang, tulang robot Aritonang. Tapuji matu hatta na jongjong di tonga-tonga ta di ulau sadarion. Gokodo si paimaon jauh-jauh si alusan. Di hamuno bersama pihami keluarga besar Siahan. Dohot keluarga besar Tapu Bolon. Di hari nauli di bulan dadeng kanon. Di parnakok ima tanyari paldo bason. Takas do hita makalason. Ima di berenami nang jumolo majalo pasu-pasu parubogason di arenak salp. Mau lihat ma tadok to mata pardengkan basah. Dioloido saluna pangiduatta. Dengkado mardalan ulauno di bagasan las niroha. Tuhamu Razani pamurun nami, bere nami, keluarga Siahan, dor keluarga Tapu Bolon. Asa daw masaw nilong isi tua, ador hadupa matugutugo ni lobo, ador hati tugutugo ni horbo. Nang saur matua mga to pangiring ripaupu, satu namar nini, satu namar nono. Asa marsipu ko jagal babi, marusu ikan mas, horas mamut tong jalagabe, hut say horas-horas. Untuk pengantin baru. Selamat untuk keluarga yang baru, untuk keluarga Siahan dan juga untuk keluarga Tapu Bolon. Kami dari tulang robot. Kalau tulang robot ini mamanya mertua ini Boru Aritonang. Dan juga kalau dari Siahan sama mamanya juga Boru Aritonang. Jadi tulang robot sama tulang kami yang ini ya. Besok lihat dari tulang Aritonang ke Pusungan di Tanjung Priuk. Kebetulan di sini nanti gak usah sekali dua kali, tiap hari juga datang, kami juga ke sana. Ima pangiduan nami. Nah, ini untuk keluarga besar, keluarga yang baru ya. Jadi mohon ini doa restu dari keluarga Aritonang, tulang dan juga dari tulang robot. Sama seperti pepatah mengatakan, salak Bali, salak Sidimpuan, mudah-mudahan Tuhan memberkati anak laki-laki dan juga anak perempuan. Saat ni solu sa martu-portean, nunga sa ulau sa dari sa mamu tu panggabiya sa anak tu parhorasan. Jadi yang lepas saat parubani holong mahami ulos parmusik kami para tarias nama lo sita pa sita pua
disima bonana, disima ujungna, bae ma dihami godang mula-mula, padomu tu godak soba, bae godang didang-didang, asaan giat madidang anak midang boru bere di son. Las padomu tu godak setio-tio, padomu tu sahatan, sahat di solu masahat tu portean, nunga satu lo sadarion, saur mamat pangabian, sa naktu parhorasan. Bedamang madihami, godak si bunga jambu, dekebek kamu. Nauli raja nami, si bunga jambu. Tapi gudang mah di penguan tapi narsangapan horong nih hasuhuton na dua belah pihak rajai amang burunami raja siahan nak songonima raja ni panomoro muna raja tapu bolong dison rodo hami hula-hula muna siap badung ima hula-hula aritonang si mare-mare nakaning na parjolo sian hami ima tong tulang muna, tulang rorobot, sian, opus sungguh. Saya ada dohita aritona. Alai ala diulau tahun marsibuan unggasan apa jo. Jadi pos dorohaku tarlumubi di hamuna lainami. Siap badung doi botokku asa totong takas dalian natuliate. Asa manat tamu mardonga tubuh soba marula-hula elek marboruate. Gokon sia lusan juju sia rupan le degok ke juju muna tuhami hula-hula muna sia badung tung torok sopiga pehami alani situasi saunari do sugari dang alani situasi mungkin las doruhan ami gudang nari petong hula-hula muna ari tonang si mare-mare na sia badung ate jadi di kami do songos siluan ami parbuah pir di dok na tua-tua pirma pokki baul-baul pas salongan pirma to di muna parmuruan nami julu-julu manang pas samota ditabani tonggo ribo kami dek ke simudur-udur dek ke sahat dek ke tio mangudurhon nauli do asa tio tutong kapasarian mual taho muna songoni ma sahat ulota mulai sa namang awal kaning sahat tu songonari saunari pe dohon nai mahata pasu-pasu imana yang pasahaton urus nagajang si tao rapo hami tu bere nami nang songoni manang tu hamuna lain nami do iboto nami le ito di dok na tua-tua pasu-pasu parhitian do iman dok na tua-tua ay sigura-hura tus tapongan ni sigura-gura say saur ma tua mahamu las rapak mahamu las mamora bisar mata nyari poltak budak tula saya tubuh ma anak do boru da malu basari do anak naraja padukunan nang dohong ni mah dohong nami tu bere nami pengantin baru molo di dok tua-tua giring-giring kota-kota
Hatok mah hamunia pangiduan nami tulang muna opung muna mangiring-iring dok mangopa-opa. Sa ni solu sa matu betean. Di pasal taman non ulus naga jasi torok rapon. Saya sahak maita di panggabian. Para musik nami. Gabi bang. Pasal tamu majo nah bartu si alai pangiduan dak kain atas suripada. Mar borutoba nina. Borutoba, iya teh. Si Borutoba. Si Borutoba ya. Gadis Melayu. Emang pengkulpan musik. Jadi song ini mah amang bro mengalas rohan nami hula-hula muna ba sidohonon nami tung songo dia pe natar patu pahami di ulau tas darion las matong roha muna. Jadi molo tung pe parjulu hami hula-hula muna ba napura tano-tano mah amang baru ranking bersih ranggongan todita mah masih gonggongan tung pe data pe pada udah teh boleh atau mah. Mau lihat ma di pasar rohanami Tuhan Musa luhut na horong di hula-hula dok tulang nami. Takas do itu tungai jalo hami ima songon ulos horong hata pasu hata nauli sian hamusa luhut na hula-hula dok tulang nami. Tulang raja nami siang giat matu martinangnya mata padengkap basa di pasau matu saluhut na akan nasinakap ni rohata. Molotung pe songonon partikionna. Molotung perjolo rajai marhe nauli siang ananon. Asal masondok nis tua-tua mangerbangin na bunga toho dilas nyari. Selamat jalan madihamu tulang hula-hula nami. Selamat tinggal madihami. Dadah tulang, dadah nan tulang. Songonima mangboru. Gabe tulang.
nunga besi kop salhut na sian hami suang soing nang sian hula-hula nami dok tulang pasahaton hatana uli hatana denggan suang songoni songon parbue holong tu bere nami buru nami ditikyon Gabe atong ope mang baru partikyonon pasat taima tuhamu ala takas do tutu dison ima son haha pardul lami suang songoni nang tulang muna salhutna ope pasat taima partikyo tuhamu amang baru mau lihat ma Mau lihat ma di hamu hula-hula nami tulang na burju. Toktong do di boto hamu na di roha nami. Ope raja nami tulang na burju asalak kamu jo tikki di hami. Dinalao pasahaton tu hula-hula do tulang nami. Betak adok sipasaton na sida parbeni holong. Tarlumobi hata pasu hata gabi. Tu ya nak nami doh paruman nami. Lah kemat pertikan tulang ate. Ulaon amang borong. Songonima di hamu hula-hula doh tulang nami. Toktong dogoron nami raja nami. Ima hula-hula raja siahan. Tulang raja sianipar. Bona tulang raja silitonga. Tulang rorobot raja pusunggu. Suak songoni hula-hula namar hamarangki. Raja siap Purworejo dohot raja Sitorus. Raja nami raja bulun. Betak adok si pasahata muna parbeni holong. Tarlumobi hata pasu hata gabi. Tu yanakon nami beremuna manak poho muna. Didok na tua-tua obuk datong jabulan. Nida damatong besamara. Pasu-pasu ni hamu hula-hula dohot tulang nami. Marsudu-sudu matok sohada mara. Raja nami raja bulun. Hamu na matong marsiaturan. Molo tunggu sabi parjolo pasahatok kata nuliatan na dinggan. Partugi matong raja nami. Molo tunggu sabi parpudi. Pargonggomay. Partikyanon pasatami tu hamu hula-hula tulang nami. Uru nami. Mau lihat tema di hamu, amang boru nami Raja Tapu Bulun, lihat kamu majolo tikitu hami asa marsiatura kami orang hula-hula doho tulang. Songonima dihita orang ni hula-hula doho tulang. Hula-hula Raja Siahan, tulang Raja Sianipar, bona tulang Raja Silitonga, tulang rorobot Raja Opusunggu, hula-hula namaraha marangi Raja Isian Purworejo, Raja Sitorus. Jadi di pasahat namang boruta Raja Tapu Bulun partikia tuhita. Imana lau pasahat parbueni holong lumobi ma tangiang tu bereta pau puta. Boha asa mardus niroha maita songon pangiduan namang boruta hami ma hula-hula nagabe pargonggom. Asa songon didok songon nasomal taulahon songon nakko ni tangga balatuk parjolo ma siatoru. Pinasa ma parjolo partikia tu hula-hula namar marangi. Raja Sian Purwokerto manang Rajai Sitorus. Gabe Jalahoras molo sia tulang rorobot nakin sada do nakin tulang do tulang rorobot pinasa ma tubona tulang Rajai Silitonga. Gabe Jalahoras atong pinasa ma partikian tutulang Raja Sianipar. Jadi setabi lai Tapu Bulun, lai rohami tulangmu setabi. Jadi parjolo sahali dohonokku marsatabi au tu tulang Tapu Bulun
ala au tetak domar tulang tu tapu bolon ala nama nubuhon bapa boru tapu bolon. Jala memang jono do pehami tu lae tapu bolon. Jadi mersadabi au tulang. Ate. Jadi molate mari tu hatta, molate manang dihita. Jadi lae di haroro nami molotung songonope gudang nami nang pada dokonok kotik gudang nami marbuah bahenom mahita leh. Ala memang pertikian ni bapak tua partajung priuk di pasaha do songon hatana tuau ala na au do ho do au ninna bapak tuai. Jadi songon nalas rohaku apala ditikyon songon las ni rohamunai. Jadi disok kami roh songon mangalason las rohamunai tutu hatta. Jadi torok sopiga pehami di solai unang pola makurangi holong muna tu tulang muna atele. Jadi songon marhite tangiang nang pasat hami tuhamu ador haduk kamanina togu-togu ni horbo ador hati tima togu-togu ni lobu nang penggeng sahur matua mahamu lae itu laho mahiton sude akapahopu saha tu namar nini saha tu namar nono. Kepada pengantin ini marga yang melahirkan bapak si Anipar ya. Sebenarnya memang tadi saya sudah minta maaf ke tulang Tampu Bolon karena tadi sudah saya sampaikan. Jadi karena kami dari marga Sianipar yang melahirkan bapak, jadi panggil tulang bisa, panggil opung juga bisa. Dimanapun nanti kalian berada, kalau ada marga Sianipar, ya itulah tulang kalian ya. Jadi seperti doa kami juga kepada kalian, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup dalam keluarga baru kalian. Jadi sebagai kata atau doa kami seperti yang ada tadi saya baca, dua hati sudah disatukan pada hari ini. Jaga kesetiaan, jaga cinta kasih agar rumah tangga kalian tetap terjaga. Jadi songoni mah hatasian hami saat ni solo mena saat tu betean saat kita leleng mangulu saya saat matu panggabian saat tu parhorasan parmusi nami ala rodo hami tulang sen nadau baik kamu mah songon na hobar na tu si baik damang mah. Mau lihat tema di hita saluhut nak, mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema di amang buru nami Raja Tapu Bolon, tung di bagasan las nirohadong hami, apalah di ulauta di bagasan sadarion, las rohata tutung mulai sian nasugut, sahat tu partikyanon asima rohani Tuhata, diului matutu nasi nakap nirohata dia amang buru. Nak songonima di hita namar-hamarangki nomor dongat tubuh paran uputa deh. Jadi saat majo, hami majo napa sahaton partikiano nate. Jadi mau lihat tema di Tunghata. Jadi buhama rohono nate. Abang dohot ito hita sada do hita peparan ni uputa.
las rohanami dibere, dingot do tulangna, tumburuni sepe dia lapo bere, takas doi do na tua-tua, takas doi boruni tulang di partikianon, diodol hokomu se dipangiduho, asa gabe borunami, nanialak mon nungabe hujalo hami, di bagasan las niroha asima rohani Tuhan, diuloi ma akka pangiduhan ni na tua-tua. Ito molotung torop sopiga hami naro. Saha dogok kondo ujung-ujung. Alai alani nama sau. Pos maru hami to pos maru hamle. Sadado tang yang tak. Sudi hami hula-hula poparan yo puta sumanagam. Sadado tang yang nami. Lumobi ma dibere do boru. Naunga muka pardonga sari peon. Nama jalo adat di partikianon. Pasaton itu tu hama pasu-pasu tu nasida. Jadi songoni madi hita di doroha nang toro sopiga pehinta ala di sodo abang di doroha tung macai tamado dohonomu bang hata sautik. Perjolo madok mauliate do hita tutu hatta pardengam basai siala asi do tolong rohana do boy denggan acara adat ni berenami si pernal do borunami si Angelika tuhamu keluarga Tapugolon Laiku, Bapak Fernal, Dotuho itu, Mama Fernal. Sudah katanya ketang saya lilingon. Asang giat dengan pesta adat ni berenamion. Ditangyo Tuhan tado. Tiur do sudah acarai merdalan. Sonak so ribu-ribuan. Dangalan di gogot tahun. Alani huasoni Tuhan idon merite-hite tangyakta dioloi akka pita-pita ni rohatta nak kami tutu lae Bapak Fernal dottoi botokku sanggiat ma martinagi marindege amatta pardengkam basai diakka pita-pita ni rohatta saha ma tutu akka naringkan nauli tujulan narion jada tuho lae do tahu to songon hatan di situ ma tutu dohon nami pinati kok kuzur ma tutu pinita bian mana tu dia pelai kudo iwotok ku mangalakka tok tong ma labada woto persaulian hau kala-kala perjakita di Sakeus tu sipe mahu mangalakka tok tong ma ditongani tu hatta Tuhan Yesus buat bereku Fernal dan boru kami Angel. Semua tadi sudah banyak yang mengucapkan doa dan nasihat-nasihat ya. Semoga Tuhan Yesus mendengar segala doa kita. Terutama buat bereku sama boru kami. Hatok mahamu di ador muna. Cepat-cepatlah dapat momongan karena kita sudah meminta sama Tuhan. Ini ulos sebagai simbol pertanda kasih sayang dari kami, tulangmu Fernal dan bapakmu Angel. Segala permintaan kita ini hanya perlambang ulos ini. Semuanya kita serahkan kepada Tuhan Yesus, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Jadi, ima jo hata sianau, songot tulangmu, Fernal, naking ngagurang madok hata tuh hata na ulu narengkan. Dan tulang juga udah berapa kali bilang ya. Teruskan kebaikan kalian sama tulang. Demikian juga boru kami Angel boru siahan. Semoga tambah baik, tambah sukacita. Sehingga kita yang berkeluarga semakin dekat di kemudian hari. Ya inangnya, soni maju hataki, boy hataki hata temban.
Terima kasih pada Tuhan Yesus. Kenal, sedinal. Ternyata Tuhan menjawab doa-doa kita hari ini. Tuhan memberkati Kenal. Dan baru pencil ya. Kenal udah tahu banyak perjuangan yang kita lakukan ya Bernal. Tapi Tuhan lah yang maha tahu, Tuhan maha memberi. Pak Bernal, udah banyak nasihat dari Tulang, dari semua anak tua-tua. Bernal nangis Tulang nangis hari ini karena memang sukacita ya Nal ya. Nah memang kita terjawab doa-doa kita ya, hari ini bisa, inilah jawaban dari doa-doa kita selama ini. Ya Nal ya. Mungkin dengan Boruku ya. Boruku sudah resmi menjadi Boru Siahaan Angel. Kiranya menjadi role model bagi keluarga. Seperti yang tadi Tulang bilang ya. Jadikan menjadi sense of belonging buat Siahaan terutama. Ya, songono pasar honokku, inati hujur di tobian. Dia memang ngalaka, saya dapat mamu persaulia. Digijang ni arirang ditoruni pengonggoman. Badamuna na sora sirang, tol di bima marsi wonggoman. Sasaan di solu, sama sebutian. Anon lupa satay maulus nami tuamu. Horas mampu tu penggabean, horas tu horasan. Udima. Jadi songonima itu songonima lae hatana uli hatana denggan nata parsahat tami di partikianon songon manabai dohonon nami ma atong asa eme sita batua ma tutu parlinggoman ni si borok debatama si leot tua sude mahita di parorot. Jadi amang parmusik kami alahami nama pargonggom totu di pudina non pasak pa buano nami dobere nami tugijang teh. Jadi begitulah itu Boru sama Bere ya di sini ulus nagajang doa kami panjang umurmu, ulus nahapal doa kami tetap di bagasan kebahagiaan, ulus Sitoro Prabu berketurunan bertambah banyaklah seperti firman Tuhan. Asa sa di solu sahat matu potiar di 300 toho matong diredang di bulan. Pas aton nami maparbu ini holong nami otu kita salu na saha mai tatu panggabean saha tu perhorasan jala totong ma di pasu-pasu Tuhan. Permusik kami edeta badamang majo dideng.